күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә җир астында юллар юк. Дөньялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә җир астында юллар юк. Ишембай, был Билахатай. Шактый гына мәрхәмәт Әхмәт ағай. Янында һәркемгә дә ике аршин җир таба. Дөньялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә җир астында юллар юк. Дөньялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә җир астында юллар юк. Күрешергә, йөрешергә салкын түрдә юллар юк. Дөньялыкта җырлап гөрләп, күрешеп күрешергә җир астында юллар юк. Күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә җир астында юллар юк. Менә боларга бардык быел кыш. Дөньялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә җир астында юллар юк. Дөньялыкта җырлап гөрләп, күреп күрешеп алыйк. Йөрешергә, күрешергә җир астында юллар юк. Йөрешергә, күрешергә җир астында юллар юк. Йөрешергә, күрешергә җир астында юллар юк. Эшләйбез, күтәреләбез. Әйдә. Хәҙер киләләр. Нәсибә. Номер 917 461 53 93. И вот Билай. Эшләмәйем хәҙер. Мин әҙер икән, эшләп ҡуйым. Шырақ болып жансаңдар да басқа жандарға, өздеріңді қуып жүрміз қашпасаңдар да. Қыздар, қыздар, біз сендерді сүйіп өтеміз, тек біздерге нұрларыңды шашпасаңдар да. Қыздар, қыздар, біз сендерді сүйіп өтеміз, тек біздерге нұрларыңды шашпасаңдар да. Иптәшләр, безнең белән туган факультетыбыз бүген дә гөрләп эшләп тора. Ләкин хәзерге оптимизация шартларында система үзгәрде, яхшы беләсегез. Бүгенге көндә былтыргы елда, быел елда университетның туган факультетына һәр бүлеккә унар гына бала ала. Шулай итеп, 30 бала, 30 студент кабул ителә. Унар унарлар башкорт бүлегенә, башкорт рус бүлегенә һәм башкорт инглиз бүлегенә. Башкорт телләр бүлеге бүленә Иран, фарсы теленә, гарәп теленә һәм төрки теленә. Быгын берничә ел без Кытай телендә укытып алдык. Кытай теле бик үк җәеп китәлмәде. 25 кеше башлаган иде, шуның икәвен тәмамлап, ул да диплом алып, Кытайда стажировка үтеп, Илүсә дигән егет, студентыбыз бүген диссертацияне якларга башкорт һәм рус, Кытай телләрен саклаштырып. Менә шундый эшләр, шундый эшләр. Факультет деканы бүген безнең коллегаларның якташы, шагыйрь Риф Барый улы Әхмәдиев, укыту эшләре буенча урынбасар Гөлфирә Мәйдан, Стәрлебаш районыннан, Колһарина, Ирина. Ирина Галимовна, шуннан һуң инде тәрбия эшләре буенча Рәмзия Дәүләткуловна дигән деканыбыз. Бөтә төрле бүгенге көндә бөтә бер элек 52 кеше эшләй иде. Менә бер ике ел эчендә бүген бер шул 40-45 кеше бар шикелле. Кызганычка каршы, кафедралардагы кыскарту дигән әйбер бара бит инде. Менә безнең тел кафедрасында бик эшләгән тел кафедрасында 11 единицаны, алдагы уку елында дүрт ярым единица кала. Хәзер укыту системасына карата бер әйткән чакта элекке специалитет бетте, бетте. Хәзер безнең факультетта шулай ук тулысынча үсте. Ике кимәктәге укыту системасына, ягъни беренче, дүртенче курс бакалавриат үтәләр, тагы да 2 ел магистратура үтәләр һәм тагы да ничә кеше кала аспирантурага. Шул рәвешле укыту системасы, баллон системасы рәвешендә бөтә булган уку йортларындагы шикелле үзгәрешләр менә бара. Иң мөһиме, факультетыбыз үзенең элекке дарын алып бара, онытмай. Безнең факультеттан иптәшләр 200дән ашык язучы һәм шагыйрь тәмамлаган, шуның белән горурланабыз. Безнең факультет тәмамлаган бик күп дәүләт эшмәкәрләре, шуларның бере хөрмәтле Мидхәт Әхмәтханович Мамбетов арабызда утыра, аның Мансур Анваровичта, һәм башкалар, һәм башкалар, һәм башкалар, Тәлгать Мөхәммәтуллович Талиповтар. Шуңа күрә дә һөйләй бик күп сәгатьләр буена һөйләргә мөмкин, данлы факультеттің эше әле дә дәвам итә. Күп кенә укытучыларыбыз мәрхүм булып калды. Мәсәлән, профессор Галигали Сәйдбатталов 11 елда вафат булды, Күгәрсен районында Сәйдкулда ерләнде. Мөхтәр агай Хәсәнханов исән, Әхтәмов бүген ул хаклы ялда. Нәгыйм хәзрәт Шишбулатов безне укыткан ул байтак еллар тугызынчы елда ук мәрхүм булып куйды Кызганычка каршы. Абдрахман Абдрахманович Галләмовтар һәм башкалар, һәм башкалар, улар барыгыла беләһе инде бакыйлыкта урыннары җәннәттә булган. Шулай итеп оештыру өчен бөтә-бөтә рәхмәт, килүегезгә рәхмәт. Һәм хәзер беренче сүз әйтү өчен, пожалуйста, хөрмәтле укытучыбыз, профессор, академик Мәхмүт Галич Сөләйманов. Бөтә кызлар гашыйк иде. Әйе. Әле дә гашыйк бит әле. Без өчен курста бында Нидер булай? Без күреп йөргәч, күреп йөргән кешеләрне һич тә үзгәргән юк. Җилә белән инде занятый инде көн һаен булмаганда еш очрашып торабыз. Шуңа күрә шуңа карап ориентир алган вакытта мин Аллага шөкер бик эчмәгән. Әллә ни вакыт дигән пенсиягә китмәсәлек бер ике ел алда менә җилкәннең курсының 53 инде. 40 еллыгына йыйылды. Тешләре төшеп беткән, картаеп беткән. Менә Әхмәт без бик эчмәйбез икән, яшьләр арасында йөреп икән. Аның Среда, мөхит ул үҙенең кризалары. Бына күҙәтеүҙәр ҙә генә алған ваҡытта ошо гөрләп торған дигән мөхиттән китте һиңә лә ауыр иҙә китә. Ауыр иҙә китә. Бына ул ниндәйҙер бер үҙенең бер үҙенең бер ауырыу. Шуға күрә лә ул студенттар менән эшләү үҙе бер дәүер. Бына мин экспедицияға сыҡҡан, аптырап тормайым. Ҡайҙа барһам да минең выпускниктарым бар. Хәҙер ике вуз выпускниктары. Унан һуң теге түрәләр араһында ниләрем бар, таныштар, хәҙер уҡыусылар, студенттар. Бына Әлшәйгә барған бер йылы. Закон. Унынсы. Закон. Унынсы йылда экспедиция барған. Закон Зуфарович. Әхмәтов. Урынбаҫар Арана шулай университет тамамлаған ергә килеп ултыра. Шулай алар ергә килмәй. Уҡытыусыларға распоряжение бирәләр, алар уҡытыусылар һөйләшеү ала. Унан тегендә бында барыуға микроавтобусын ебәрә. Бына шулай итеп ярҙам бергә уҡыған, бергә эшләгән, бергә йәшәгән дәүерҙәренең иҫтәлеген улар һаҡлайҙар. Беҙ закон менән экспедициялар йөрөтә ул. Фәнни телдә китабын уҡып бара. Тағы дәресендә. Хәбиргә Таһиров, тыйғылар бармы әле арағыҙҙа? Юҡ. Алар юҡ. Унан улар бер елдә булды. Закон беренсе тапҡыр шунда солоҡто күреп, солоҡ ябыуҙа ҡатнашып йөрөнө. Бына шулай. Был бер икенсән бына ҡайҙа йөрөһәгеҙ ҙә был вузың данын һаҡлайһығыҙ. Бында Туҡай турында шул ошо уҡыу йортонда уҡып диплом алған кешеләр булараҡ, беҙ бының бәхет хаҡтары. Шуға күрә үҙегеҙгә лә үҙегеҙҙе алмашсылар ебәреп тороғоҙ һәр ваҡыт. Әле төшөнкөлөккә бирелмәгеҙ, ул беҙ Мидхәт белән беҙҙең ғүмер эсендә әле изация булды инде. Хрущев изацияһы ғына тотолдо. Ул реформалар реформа тиҙе. Бына тиҙе, мәҫәлән, хәҙер округ тиҙе. Аның прообразы булды народный хозяйство. Бына тиҙәр, ағайлар әйтә, Аҡназаров ағай бер әйтә. Бер нигә документ алыр өсөн тәүҙә Куйбышевҡа бара, шунан Мәскәүгә китә. Бына шул килә инде хәҙер тип әйткәндә лә шул килде. Унан ул йөрөй торғас, кириллица яғынан ойоштора торғандар. Ана Брежнев килгәйне, райондарҙы ла элекке ҡайтарҙы. Бөтәһе лә һәйбәт булды. Бына шул беҙ әйткәндәй Брежнев ваҡытын теге торғонлоҡ йылы, торғонлоҡ йылы тип яманлаһалар ҙа, беҙ аҙыраҡ ҡәҙерен белмәйерәк үткәреп биргәнбеҙ. Сират аслында коммунизмды күрә биреп ҡалғанбыҙ. Кешеләр бер-береһенә ышандылар. Әйҙәреңде ҡуйып китһәң, рәхәт йөрөүсе юҡ. Бына шундай бер осорҙо кисерҙек. Әле лә пессимизмға бирелергә ярамай. Ул оптимизация, башҡалар изацияларҙы уйлап сығарып тороусыларға, аларға ла аҡса кәрәк. Ул ижадсыларға ла. Бына беҙҙең матбуғат ҡына уны дөрөҫ тәржемә итмәй. Оптимизация иң төрлө юлдарҙың иң оптимал, йәғни иң һәйбәт, иң уңышҡа алып бара торған юлы тигәнде аңлата бит. Оптимизация хәҙер нимәгә төртөлмә, сәйәсәткә йәлеп китә. Бына һеҙҙең ғүмер эсендә бына булды бит инде перспектива ауыл тигән. Шулай итеп ауылдарҙы бөтөрөп алдыҡ. Ул аслында иң элек башҡорт ауылдарына ҡағылды. Ни өсөн? Сөнки башҡорттоң асаба булараҡ ауылы бәләкәй, ни өсөн? Ерҙе тотор өсөн ул улы тыуҙы һиңә, ер етте һиңә, уны йылдар яғына бала сығарып ауыл ҡора. Бына Йәнсурала бер Буйнаҡ ауылы ғына дүртәү. Иҫке, Урта һәм башҡалар. Бына шуның кеүек. Совет осоронда тағы Комсомол ауылы, әллә нимәләр, Йондоҙ тигән ауылдар барлыҡҡа килде. Бына шуға күрә бына Курган өлкәһендә йөрөйбөҙ экспедициялар һәм алтынсы йыл. Урыҫ егете водитель машина бирҙеләр инде. Бер ауылдан икенсе ауылға барырға. Шул һөйләй, 18 башҡорт ауылы юҡҡа сыҡты ти. Әлеге ваҡ ауылдар перспектива ти. Шундай ултырып иламалы. Китеп бараһың юлдан, ике яҡта акациялар ултыра моңайып, йорт урындары еңгерәйеп ята, зираттар емерек хәлендә, менә шундай хәл. Менә оптимизация шуның тағы бер формаһы. Менә ул асылда беҙгә менә иң мөһиме бер урында ла тарихсылар да өндәшмәй үткәндә бер әйтте, менә президент мәсьәләһе килеп сыҡҡас, нишләп тигән бар. Беҙҙең республика, ниндәйҙер теге Кадыровтың, кисәге бандиттың тәҡдиме буйынса президент посын бөтөрөү. Ә беҙ бит, беҙ республика, берҙән-бер республикала, республика илдә. Беҙҙең тарихсылар да, журналистар да дигән тәүгеләрҙән береһе тип яҙалар. Улай түгел, беҙ иң тәүге, ғөмүмән юл күрһәткәнбеҙ исегән федерацияны ойоштороуға. Ул ваҡытта автономия тигәнбеҙ Союз республикаһына ҡараған ваҡытта ла хоҡуҡы ҙур булған. Армия тотҡан. Армия булған, беренсе дивизия. Менә шуға күрә, шунан һуң икенсенән, беҙ декрет буйынса барған республика түгел, үҙебеҙ ижад иткән республика, үҙебеҙ иғлан иткәнбеҙ. Алар берәү ҙә башҡорт ҡоролтайы ла юҡ, башҡаһы ла юҡ. Йыйылғандар ҙа, шул ҡоролтайҙа йыйғандар ҙа, хөкүмәтендә эшләгәндәр. Рәсәй составында автономиялы республика тип әйттеләр. Менә шуларга күрә лә үҙегеҙҙең хоҡуғығыҙҙы белеп, беҙ асаба икәнде онотмайыҡ. Мин менә ҡоролтайҙа эшләгән ваҡытта асабалыҡ тураһында яҙа башлағас, һөйләй башлағас, Свердловскийҙән беҙҙең операторында Барый Нормановтың улы Юлай, кәләше менән шунда эшләйҙәр. Шулар килеп миңә әйтәләр, анда урыҫтар борсола башлағандар, башҡорттар асабалыҡ алһалар яғынан беҙ нимә эшләргә тейеш? Борсолмаһындар тинем мин аларға. 450 йылға яҡын бергә йәшәйбеҙ, бергә йәшәйбеҙ, татар, башҡорт, мары, сыуаш һәм башҡалар. Башҡаларҙан һаҡлайыҡ ошо республиканы. Ана шул ваҡытта беҙ берҙәм булырбыҙ. Ҡоро интернационализм тип һөйләү бер нәмә. Бына төбөнә төшөр кәрәк. Беҙ ошо ерҙең хужалары. Бына хәҙер инде нимәгә ҡарама, Авагян да нимә яңғырап фамилиялы кешеләр туйындыра, башҡалар. Бына ул бик һәйбәт нәмә күренеш ул. Беҙҙең беҙҙә республикала башҡорттар әллә ҡайҙа Себергә китә, бында килеп башҡалар китә. Дәүерҙә башты эймәй, бирешмәй, бына шулай оптимисттар рухында йәшәйек. Иң аҙаҡтан әйтәм инде, мин бит инде хәҙер Башҡорт дәүләт педагогика университетында уҡыйым. Берҙән-бер уҡытыусылар әҙерләй торған уҡыу йорто. Был классик университет диплом бирә, ул уҡытырға барам, юҡмы уныһы уларҙың эше. Хәҙер бына беҙҙә магистратура асылды. Быйыл тәүге, мәҫәлән, беҙҙең башҡорт әҙәбиәте һәм мәҙәниәте кафедраһы беренсе тапҡыр магистратураны бөтөр тамамлаусыларҙың бына кисә генә ниләрен өлкән генә диплом диссертацияларын яҡлау булды. Аның етәксеһе мин баша бәргәйнем. Анда бер профессор булырға тейеш. Шулай мин әйттем инде, давайте миңә разговор үткәрәбеҙ, мин шул магистратура профессоры йәштәргә бирәйек. Шунан беҙгә килгәндә Ҡаҙағстандан 4 кеше, шул 4 кеше сығарҙыҡ. Икеһе 100% ҡаҙаҡ, икәүһе Әхмәт Ясауи университетынан ҡаҙаҡ. Бына шулар диплом бирәсәкбеҙ. Бына там интернеттан аҡтарып ҡараһағыҙ, былай тейелгән. Бакалавр ул дигән, башҡортса әйткәндә так себе генә образование тигән әйткәндәр. Ул тулыр тулмаҫ дигән юғары белем, тулыр тулмаҫ юғары белем ул. Магистратура, ул магистратураны бөткән кеше үтемле кеше була тип. Прямо шулай тип аталған. Менә шуға күрә лә, лидер йәштәрҙе вуз бөттөк тип йөрөгәндәр кеше. Бакалавриатты бөтәме ул? Былай студент рәүешендә бөтәме? Нигә магистратураға оҙатығыҙ? Аптырап тормағыҙ, төрлө факультетты бөткәндәр ҙә уҡырған. Мәҫәлән, мин йәмәғәттең ейәнсәре авиацияны ла бөттө. Бына ошо университетта биология факультетында экология буйынса магистратурада уҡый. Йәғни ниндәй специальность булыуына ҡарамаҫтан, филология һайланы. Улар табан төрлө урында эшләй ала. Үҙенең төп теге базовый белеме белән нигеҙләнеп тә магистратуралағы белеме дә уға киң юл аса. Һәм ғөмүмән бөгөнгө көндә 2-3 һөнәргә эйә булыу бик уңышлы. Шуға күрә лә мин әйтәм бына, Саньяров балаҡалары. Әйҙә фольклор буйынса яҡла, һин тел буйынса ла, әҙәбиәт буйынса ла белгес булаһың. Һәм әҙәбиәтселәргә шулай тиң. Бына бөгөнгө көндә теге сокращение белән үткән барған ваҡытта ул уға ағылмай. Бала сағаларының ҡыуанысын күреп, инде атай, әсәй булып, ҡыуанып шатланып йәшәргә. Рәхмәт ағай, анда һеҙ һөйләгеҙ, аяҡ һуҙып тыңлаһы килә хәҙер шул тиклем. Әйтәбеҙ бөткәс һораулар бармы тип әйтә. Хәҙер Хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле дуҫтар, дуҫтар, хәҙер беҙҙең Михаил Альбина Касымовна ҡайҙа ул? Рәсми ошо барғас та Альбина Касымовна ҡайҙа? Альбина Касымовна быйыл Юҡ. Бәйләнешле үҙемә маҡтанам. Сөнки беләбеҙ, Зөя Шәфҡәтовна менән бергә йәнәш, бер йүнәлештә эшләргә, хатта ғаиләләр менән аралашып, табындарҙа булып, байрамдарҙа булып, төрлө сараларҙа актив ҡатнашҡан бына һеҙҙең вәкилдәр улар булды. Улар бик достойны һеҙҙең группаны бөтә ерҙә күрһәтеп йөрөнөләр. Шуға күрә бына 35 йыл үткәс уйланған саҡта мин һәр ваҡыт хәтерләйем шул сит бүлек менән эшләгән осоромдо, ниндәй яҙмыштар ғаиләләрҙе ҡалдырып, айлар буйы, балаларҙы ҡалдырып, эште, яҡындарыңды ҡалдырып килеп, ошонда белем алыу. Ана университет тигәс, ул беҙ һәр ваҡыт уйланып та бөтмәйбеҙ, ҡәҙерен артыҡ баһалап та бөтмәйбеҙ шикелле, тип уйлайым мин ҡай ваҡытта. Университетта уҡырға теләүселәр ул заманда бик актив булды. Ә эләгеүселәр ул ваҡыттағы конкурс, Әхмәт Мөхәммәтғәлиевич, ул ваҡытта конкурс бер урынға 4-5 кеше була торғайны. Ҡабул итеү комиссияһында эшләгән кешеләр, мин секретарь булып эшләгән ваҡытым булды. Бына шул осорҙа, бына шул һынауҙарҙы, шул һайлауҙарҙы үтеп килеп, бөтә нимәне ташлап, тик белем алыуға үҙегеҙҙе иткәнһегеҙ бит инде. Бына хәҙер ул университет дипломы һеҙҙең иң ҡәҙерле ҡомартҡы. Иң ҡәҙерле. Ҡайһы берҙә ҡулығыҙға алып, андағы подпистарҙы, иғтибар итегеҙ, кемдең ҡултамғаһы. Улар яҙмыш хәл иткән ҡултамғалар тип әйтергә кәрәк инде. Әйбәт. Мин һеҙҙән һуң ниҙә эшләнем бит инде, Стәрлетамаҡта эшләнем. Анда ла көндөҙгө бүлек, сит бүлектәр бар ине. Барыбер айырыла ине публика. Бына әле генә баяғы һеҙҙең менән сағыштыра. Беҙҙең күбегеҙ һөйләшеп бөткән, бит инде тәжрибә туплап килгән. Бик заслуженный уҡытыусылар улар. Бына күбегеҙ атҡаланған, унда маҡтаулы исемдәр йөрөткән уҡытыусылар. Ғүмерегеҙҙе бына балаларға, Башҡортостаныбыҙҙың яҙмышына, милләт яҙмышына биргән кешеләр һегеҙ. Бына уны һәр ваҡыт уҡытыусыларҙы ҡайһы берҙә баҡырға әйләндереп маташалар. Уҡытыусы бер ваҡытта ла баҡыр була алмай. Әгәр уҡытыусы ауылда баҡыр хәлендә икән, ул мәктәп бөттө тигән һүҙ. Бына мәктәп һаҡланған икән, ана баҡалыламы, Бөрйәндәме, Белориттамы, Салаваттамы, Дыуан яҡтарында, Хәйбулла яҡтарында мәктәп һаҡланған икән, ул бына уҡытыусының хеҙмәте. Бына барыбер чиновник булғанда ла миңә мәғариф менән мәғариф бүлеген етәкләргә тура килде хөкүмәт аппаратында. Аҙаҡтан президент менән йөрөгәндә республика буйлап мәктәптәрҙә йыш күп мәктәптәр тапшырҙыҡ, төҙөлөп бит инде. Булғанда һәр ваҡыт бына иғтибар ителә уҡытыусының йөҙөнөң яҡтылығына. Уны тормош баҫа. Мәктәп коллективында ла ығы-зығылар тулып ята. Аны йәшерен батырын түгел бит инде, әйҙә. Ул ҡайҙа ғына булһа ла интеллигенция ул һәр яҡлап актив. Ул килешмәгән нимәне шартлатып әйтергә может, шуның менән ул килешмәй ҙә, ул нейҙә. Тем не менее, ауылдың яҙмышын, ауылдың киләсәген хәстәрләгән, һаҡлаған кешеләр. Шуға күрә һеҙгә рәхмәт әйтергә кәрәк. Рәхмәт әйткә килеп тора. Тағы нимә әйтергә? Оҙаҡ күп һөйләргә мөмкин. Тураһында ла, мәғариф тураһында ла, кисергәндәр тураһында ла, яҙмыштар тураһында ла. Мин декан урынбаҫары булғас, Стәрле кафедра мөдире булдым. Төрлө яҙмышлы кешеләр ине инде. Ҡатын-ҡыҙ в основном. Килә уҡыу тураһында түгел. Ғаиләләге проблемалар. Ҡайберҙә теге көндөҙгө студенттар, ҡыҙҙар әҙерәк кенә яңылыш нигә баҫты, миңә килделәр. Стәрледә 3 йыл ятаҡта торҙоҡ. Ишеткәнегеҙҙер минең тормоштағы үҙгәрештәрҙе. 3 йыл ятаҡта торҙоҡ. Студенттар хәҙер әйт, кем икәнен, ҡайһы район икәнен әйтмәйем. Бер ваҡыт бер студенткам роддомға эләккән. Мин группаның кураторы. Мин белмәйем бит инде. Шуның хәҙер аптырайым. Ул бит роддомға эләгер өсөн эс үҫергә тейеш, төҫтә үҙгәреш булырға тейеш, атлауҙа ниндәйҙер хәрәкәттәрҙә үҙгәреш булырға тейеш. Дәрескә һин дә мин йөрөй, физкультураға йөрөй, йөрөй. Ҡыҙҙарҙан һорайым, ул ҡалай булды һуң? Ул ниндәй, ни? Тәбиғи булмаған бер ни? Ул, оказывается, улы менән бергә эшләргә тура килде президент аппаратында. Һаман да шунда шәп. Иң шәп преподаватель татар телен. Бая ҡыҙыҡса һөйләп бөтәйем. Ул ваҡытта ҡыҙыҡ түгел ине, ул фажиғә ине. Фажиғә ине. Ул, оказывается, эсте шул тиклем булған. Ул нисек сыҙап йөрөгән. Шул аҙаҡтан ҡыҙҙар әйтә, иҙән йыуа ти, шифонерҙарҙы уралайтып күсереп йөрөй. Бер үҙе. Шуның өсөн тырышҡан, юҡ инде. Ташлап торған, тырышҡан. Был хәҙер больницаға кереп китте, группа менән барабыҙ, бәпәй ҙә тәҙрәнән күрһәтә бит инде. Бала тапҡан. Хәҙер ладно, ҡыуанышып ҡайттыҡ. Бер ваҡыт ҡыҙҙар әйтә, исемен әйтә алмыйм. Ҡайтҡан тинеләр инде. Ҡайтҡан, ярар, ҡайтҡан. Хәҙер бүлмәһенә инһәм, бөршәйеп, бөкрәйеп, диванда, караватта ята. Әйтәм, бала ҡайҙа? Бала үлде ти. Мин нимәлер иттем, һиҙҙем дә сразу роддомға киттем. Роддомға барһам, отказной яҙған. Мин әйтәм, ради бога, не отдавайте. Анда сиратта торалар. Отказной балаларны алырға сиратта. Кемгәлер бирмәгеҙ. Беҙ баланы алабыҙ. Хәҙер кире килдем, тегене елтерәтеп торғоҙҙом, алып киттем теге роддомға. Баланы үҙем бына шул ни менән, ҡыҙ менән, ҡатын менән троллейбусҡа ултырып алып ҡайтабыҙ ятаҡҡа. Атай күп булған. Ха? Атай. Алып ҡайттыҡ. Хәҙер алып ҡайттыҡ. Хәҙер ни эшләргә? Үҙем дә шул ятаҡта торам бит. Хәҙер ни эшләргә? Ҡыҙҙар менән һөйләшәбеҙ. Барыбер әсәләренә, туғандарына хәбәр итергә кәрәк бит инде. Шуңа хәзер хәбәр иткәндәр кызлар, әсәгә килде. Әсәгә килде, мин опять бар, тот как тот бит инде, куратор. Бәлки мин дип шикләнмәдем икән тегендән. Шуңа был никаких аны тәҙрәнән һикер ти дүртенсе сәғәт. Балаңдан да һикер ти. Һин балаң түгел, бына беҙҙең семьяны, семьяны опозорили, опозорили. Менә беҙ үҫкәндә минең әнейем әйтә торғайны. Балам ҡыҙым артыҡ булмай тип торғайны. Бер ҡасан. Нисек тынысландырырға белмәйем, һүҙ тапмайым. Инде төкөрөктәрен сәсеп, прям инде теге баланы ла йәлләй. Шул хәҙер, мин әйтәм, апай, бына кеше тыуған, бала тыуған, үҙеңдең ғәзиз балаң, бына ҡыҙың. Эй, беҙ ул егетте беләбеҙ. В самом деле ул килеп, беҙҙең байрамдарҙа йөрөнө бит инде, исемен дә беләбеҙ, фотоға төшкәнбеҙ, документальный ниҙәр бар, бергә төшкән фотолар бар. Беҙ ул егетте табырбыҙ, нитербеҙ, хәл итербеҙ. Инде нитмәй, алай ситкә барып нитмәй инде. Хәҙер группа менән йыйылдыҡ та киттек ауылға. Теге егет шофер, таптыҡ, evet. Уборка ваҡыты. Как раз теге егет иген машинала иген алып ҡайтып, эләккән дә милиция занимается. А хәҙер теге әйтәбеҙ. Һине беҙ өҫтәргә нужен, бына хәҙер иген менән ултырталар. Беҙ еще беҙҙең ана ҡыҙыбыҙҙы көсләп, һин балаһы булды. Хәҙер тағы бер 10 йыл өҫтәйбеҙ. Хуш этого. Был уйлана ҡалды бит инде. Шулай итеп тегене шул барышыбыҙҙа бата уҡытып, туй яһап, инде бик ашығыс инде. Туй яһап, шул бала менән, шул бала, аның исеме Рәсүл. Хәҙер ҙә мин үҙемдең улым һымаҡ, бәләкәй саҡтағы фотоһы бар. Һаман да аралашабыҙ. Хәҙер өйләнде ул, үҙенең ике балаһы бар. Бында Өфөлә йәшәйҙәр, ҡунаҡҡа саҡырҙылар. Хәҙер был Рәсүлдең кәләшенең ата-әсәһе нидеке? Яҡындағы район. Благовар. Благоварҙан. Хәҙер ҡунаҡҡа саҡырҙылар. Беҙҙе әйткәндәр, теге ҡоҙаларын бит инде саҡырғандар. Һәр ҡунаҡта ултырабыҙ. Был хәлде мин беләм дә, минең ҡатын белә, Сибәрә үҙе белә лә, исемен әйтеп ысҡындырмайым. Иптәше белә. Бала белмәй, Рәсүл белмәй, ҡоҙалар белмәй. Хәҙер ҡунаҡта ултырабыҙ, төшөрәбеҙ, нитәбеҙ бит инде. Өлөрәм энәлә ултырған һымаҡ ултыра, һиҙәм. Был ағай төшөргән башына ысҡындырып ҡуймаһын ти бит инде, тип уйлай. Хәҙер Тәләш суғайны, бер ситкә алып уйнап йөрөй. Мин күреп ултырам, һин нисек энәлә ултырған һымаҡ ултыраһың. Борсолма. Бер бына белгәндәрҙән башҡа бер кем белмәйәсәк. Ул бит ғүмергә сер булып ҡалған әйбер. Тип шулай тынысландырып, аҙаҡтан был йырлай башланы инде, мантар. Һаман аралашабыҙ, тип. Бына яҙмыштар тигәндән. Заочныла бигерәк күп ундай ниҙәр булды. Хәлдәр кемгәлер ярҙам итеп булды, кемгәлер ана ваҡытында справкалар бирелгәндер, зачетный, контрольныйҙары булмаған осраҡта ла булғандыр тием. Ә ваҡиға үҙемдең баласаҡ дуҫымды һеҙҙең группанан өйләндерҙем. Мин Ямалды. Бына аны Зилә генә белә. Зилә генә белә. Мин деканатта ултырам, Зиләне саҡырам. Хәҙер теге документларҙа бар бит инде, кемдең яңғыҙ, кем яңғыҙ бала тәрбиәләй и так далее. Зиләгә әйтәм, шуны кәрәк, быны кәрәк. Бәлки тағы арағыҙҙа тағы берәйһе булғандыр әле. Керҙеләр, керҙеләр. Әйтә алмайым. Шунан минең теге баласаҡ дуҫ ултыра теге яҡта, ул да яңғыҙ ине. Шунан берәү инеп сыға, тегегә ҡарай. Бер ике сәү инеп сыҡты. Теге баш һелкте бит инде. Хәҙер Миңйамал ингәйне. Нисек конторында филәтәгән матур бит инде. Миңйамал сығып киткән, сразу. Шунан хәҙер дәрестәр бөттө, Миңйамалды саҡырып алдым да, мин әйтәм, Миңйамал, беҙ бала саға түгел, мин бына яңғыҙ бала тәрбиәләйем, бына минең дуҫым тоже яңғыҙ бөгөнгө көндә. Ну, килеп сыҡманы, килеп сыҡманы. Бына етәкләшеп, бына ҡала буйлап йөрөгөҙ, киноға барығыҙ, столовыйға бараһығыҙмы, нимә һөйләшегеҙ, бәлки уртаҡ тел табырһығыҙ, бәлки аңлашығыҙ. Шулай минең вәкил дуҫым менән Миңйамал һеҙҙең группаның алар менән бәйләнештәре. Ҡунаҡҡа барҙыҡ, 70 йәштәрен үткәрҙек и так далее. Менә шуға күрә, Анда һөйләшербеҙ. Шишмә йырлай, салғысыңлай, булар һауа балығына. Шишмә йырлай, салғысыңлай, булар һауа балығына. Бел ҡәҙерен йәйҙәреңдең, бел ҡәҙерен йәйҙәреңдең, йәйкә күкле таңғына, йәйкә күкле таңғына, таңғына. Зәңгәр күктә ҡоштар үтә, ергә һибеләсең генә. Зәңгәр күктә ҡоштар үтә, ергә һибеләсең генә. Бел ҡәҙерен көндәреңдең, бел ҡәҙерен көндәреңдең, көҙ нағышлы моң ғына, көҙ нағышлы моң ғына, моң ғына. Бел ҡәҙерен көндәреңдең, бел ҡәҙерен көндәреңдең, көҙ нағышлы моң ғына, көҙ нағышлы моң ғына, моң ғына. Кисһә биртә, тәҙрә сиртә, ел тынмайса һис кенә. Кисһә биртә, тәҙрә сиртә, ел тынмайса һис кенә. Бел ҡәҙерен ҡыштарыңдың, бел ҡәҙерен ҡыштарыңдың, ҡыш бер уйсан һис кенә, ҡыш бер уйсан һис кенә, Хөрмәтле йәмәғәт, хәҙер демократия заманы. Шуға бөгөнгө ошо матур күркәм табынды алып барыу өсөн бер генә кандидатура тәҡдим итәбеҙ. Ул кандидатура мин булам. Әйҙә тавышҡа ҡуяйыҡ. Шулай итеп, Evet, ҡул сабыуҙарығыҙҙы. Беҙҙең ҡул сабыуҙарығыҙҙы беҙ бергә булған ышаныс тип ҡабул итәбеҙ һәм уны аҡларға тырышасаҡбыҙ. Булған пираттар әтваһала беҙ всего-то стоим, беҙ хатта хәҙер кемдәр бар, эргәләрендәге бәрҙәне алып сығығыҙ, ҡойоп сығығыҙ, бер кем дә ҡалмаһын. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Курсташтарыбыҙ, хөрмәтле уҡытыусыларыбыҙ, Мидхәт Әхмәтхан улы, Әхмәт Әхмәтвәли улы. Бөгөн менә рәсми өлөштән һуң беҙ нигә килеп еттек инде менә? Ошондай табын артында ултырыу, мәжлес этабына, мәжлес мәленә. Әйҙәгеҙ әле алыҫ араларҙы яҡын итеп, үҙебеҙҙең тыуған университетыбыҙға, беҙгә ҡанат биргән, беҙгә белем биргән университетҡа килеүебеҙ шатлығы менән, осрашыу шатлығы менән, 35 йыл буйына ҡайһы берҙәре менән күрешмәнек. Ошо шатлыҡты уртаҡлашыу өсөн берҙе баҫып, ғәләбә эшләй, дөмбәҫләп ҡуяйыҡ. Фәридә Солтанова учағына киләме? Асығып киткәнме? Бер телсе һүҙлеккә индермәгән һүҙҙәрҙе әйтәһе килә. Сөнки 35 йыл буйына шул тиклем тоҡланған йылы хистәр. Юҡ, юҡ, аламам түгел. Бөтәһе лә тик матур хистәр, матур тойғолар менән туғарылған. Әммә бер мин һөйләп тормам инде. Закон миңә бик миңә генә һөйләргә ҡушҡан. Мин хәҙер ҙур теләк менән, ҙур хөрмәт менән беҙҙең яратҡан деканыбыҙ һәм уның урынбаҫары булып, беҙҙе бая әйткәнсә ҡанат аҫтында йөрөткән, бер ваҡытта ла справкаһыҙ ҡайтарып ебәрмәгән, беҙ бер ваҡытта ла справкаһыҙ ҡайтманыҡ. Тимәк, беҙҙең эш айлығыбыҙ, зарплатабыҙ барланып кителде. Күрҙегеҙме, ни тиклем гуманлы, ни тиклем матур эш эшләнгән. Һеҙҙең иғтибарығыҙға Марат Валерьевич Зайнуллинға мин бер нисә көн элек шылтыратып торҙом. Бөгөн дә шылтыраттым. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы Марат Валерьевич әле ауырыуыраҡ тора. Бик теләге ҙур ине килергә, шылтыратты иртән. Бара алмайым дип, шуңа күрә ул да киләлмәне. Һәм безнең яраткан әдәбият укытучыбыз Тимергали Абдулгалим Килмөхәммәтов та киләлмәне, авырып киттем бит әле дип. Ярай менә безнең укытучылар корпусыннан, профессор преподаватель корпусыннан безнең агайларыбыз бында. Рәхмәт агай, Сезгә Рәхмәт, Әхмәтхан. Тыңлап утырабыз, тыңлап утырабыз, хуплап утырабыз. Сафуан Алибаев дигән шагыйрьне беләһегез. Шуның бер ни калды бездә хәтердә. Табын башында берәү һөйләй, бөтәһе лә тыңлай. Табын алағында бөтәһе лә һөйләй, берәү ҙә тыңламай. Башта һөйләү кеше бәхетле. Берәү һөйләп, бөтәһе лә тыңлаған саҡта һөйләп ҡалырға кәрәктер. Ысынлап та, иҫән-һау, яҡты йөҙ, ҡыуаныстар менән осрашыу үҙе бер күңелдең мәле. Бер-берегеҙгә шул тиклем һыйынған, таянған осороғоҙҙо, алтымы, нисәмә йылдарҙы иҫкә алып, һәр берегеҙгә рәхмәтле булып, барыбер бер-берегеҙҙе аңлап йәшәгәнһегеҙ шул осорҙа, уҡығанһығыҙ шул осорҙа. Рәхмәт үтә юл. Рәхмәт үтә. Молодец. Менә монда, кил менә монда, Рәйхана. Ҡайҙа күрмәнем. Ayaklarını kaldırın. Devam edelim. Ая университетта мин әйтеп ҡалғайным. Әнзел Булат менән Зилә Шәүкәтовна менән 35 йыл буйы йәнәш бергә тип, менә тағы өҫтәлде. Бик алыҫлашмаған, менә Рәйхана Кашаповна ҡала мәктәптәрендә етәксе булып шунда. Иң беренсе Башҡорт гимназияһында директор булып. Баяғы фекеремде дауам иткем килә барыбер. Ана шул 6 йыл буйы бергә иңгә иң көрәшеп, ризыҡтар бүлешеп, мәле килгәндә, тап килгәндә ризыҡтар бүлешеп, бер-берегеҙҙе хуплап, бер-берегеҙҙең көйөнөстәрен уртаҡлашып, кигәс бит инде ауылда һөйләп булмаған серҙәрҙе бындағы әхирәттәргә һөйләйем бит инде, әйбәт. Балаларҙың яҙмышы хаҡында уртаҡлаша, һөйләшә. Һәр хәлдә барыбер бына һеҙ 35 йыл элек һалған үҙегеҙҙең нигеҙҙе тоғро ҡалған икәнде күрһәтәбеҙ бөгөн. 35 йыл буйы. Кемдәр килә алмаған, әлбиттә, етди сәбәптәре барҙыр. Уларҙың да килгеһе килгәндер, уларҙың да һеҙҙе күрәһе килгәндер, уртаҡлашаһы килгәндер. Һәр хәлдә бына улар ҙа табын артында тип хис итергә кәрәк. Күрәһең, юғалтыуҙар булмағандыр. Ул хаҡта. Махсус рәүештә. Тормош булғас, уныһы ла донъяға тыуғас, уныһы ла анан да ҡотолоп булмай. Шуға күрә мин һоҡланам һеҙҙең группаға. Ошол матур татыулыҡҡа, бындай берҙәмлеккә, элек уҡығанда нисек Нисек булғанһығыҙ, шул рухты йөрөткәнегеҙгә күңелегеҙҙә. Шундағы матур хистәрҙе, шундағы яҡты мөнәсәбәттәрҙе һаман да һаҡларға тырышҡанығыҙ өсөн мин һоҡланам һеҙгә. Шул артабан да шулай йәшәргә яҙһын. Инде осрашыуҙар йыш булыр, әйтеп булмай инде. Инде улар төрлө ниҙәр хәҙер. Әбей, ҡартасай, ҡартатай булғас та ниҙәр хәстәрҙәр күбәйә, Рәймә әйткәндә яуаплылыҡ, балаларының яҙмышы өсөн дә һеҙгә көйнөргә, тырышырға тура килә, ярҙам итергә тура килә, ҡайберҙә көйнөргә тура килә. Шуға күрә артабан да матур итеп тыныслай йәшәргә яҙһын тип. Ҙур рәхмәт саҡырғанығыҙға. Бик ҡыуанып, ҡыуаныстарҙы уртаҡлашып. Курсташтарым баҫып күтәрәбеҙ. Матур һүҙҙәрегеҙ өсөн. Сынлап та беҙҙең төркөмөбөҙ бөтәбеҙ ҙә яҡшы хәтерҙә. Бынан 35 йыл элек өҫкә барғанын, шуға 41 йыл булып китә ҡыламыҡ. Ярты быуат ғүмер элек беҙ осрашҡан егеттәр менән. Бөтәбеҙ ҙә йәп-йәш һәм әле лә шул уҡ матурлыҡты һаҡлай ханымдар. Мин ирҙәр әҙерәк олпатлана төшкәндер инде, сәстәре ағарған. Шуға күрә лә беҙҙең төркөмөбөҙ менән Гөлсинә Шәүкәтовна менән һәр ваҡыт ғорурланып, һәр ваҡыт ҡайҙа булһаҡ та һөйләп йөрөйбөҙ, студенттарға һөйләп йөрөйбөҙ, кемдәр сыҡҡан, бөгөн ниндәй дәрәжәләргә күтәрелгән, шуларҙы һөйләп йөрөйбөҙ. Хатта көндөҙгө бүлектә лә бындай юғары уңыштарға өлгәшкән төркөмдәр бар. Айырыуса һуңғы осорҙа, мәҫәлән, беҙ илебеҙҙең шул тиклем матур сәскә атҡан ваҡытында уҡығанбыҙ икән, уҡытыусыларыбыҙҙың ең һыҙғанып, бөтөн тәнен, йәнен биреп эшләгән башҡорт филологияһының, башҡорт тел һәм әҙәбиәт фәненең гөрләп сәскә атҡан, башҡорт әҙәбиәтенең иң сәскә атҡан 70-нсе йылдарында уҡыу, профессорҙар менән аралашыу, уларҙан өлгө алып уҡыу бәхете тейҙе. Һәм шуныһы инде ошо һөҙөмтәне әйтергә кәрәк, курсташтарыбыҙ араһында беҙҙең йондоҙобоҙ Татарстандың, Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Илһөйәр Ғизетдиновабыҙ, беҙҙең Зилә Шәүкәтовнабыҙ һәм башҡалар, ошонда ултырғандар бөтәһе лә Башҡортостан мәғарифының күренекле уҡытыусылары, атҡанған уҡытыусылар, мәғарифте үҫтереүгә ҙур өлөш индергән коллегалар. Бынан шуға күрә лә беҙҙең университетҡа булған хис-тойғоларыбыҙ, беҙҙең альма-матерыбыҙға булған тойғоларыбыҙ бик-бик изге һәм бик юғары. Әлбиттә, беҙҙең уңыштарыбыҙҙың бөтәһендә лә уҡытыусыларыбыҙҙың роле ҙур. Улар беҙҙе кеше итте, шәхес итте. Һәм бына мин бәләкәй генә бер һөйләп алып китәм. Ҡыҫҡа ғына, бер нисә секундлыҡ ҡына. Батырайып ала торғайныҡ. Эргәләге Батыр кафеһына барып сөйләшеп. Бергә Ильяс, мин, өс егет, Рәмзи ҡайһы тапшырып, әйҙә батырайып алып киләйек тә, бер кем дә аңламай, бер генә беләбеҙ. Тимәк, батырға барып, бер кружка пиво килеү. Эйе. Беҙ батырайып алғанбыҙ ҙа, торам өйҙә, коридорҙа Әхмәт ағай миңә килде лә, Саня, әйҙә, һин алдан экзамен бир әле, һинән шарттарҙан экзамен алабыҙ, ти. Мин әҙерәк уңайһыҙланып киттем, батырайғанмын бит инде. Баяғы батырайыуҙың граммы ла ҡалманы, шунда уҡ ысты ла бөттө. Һәм профессор алдына инеп ултырып, әлбиттә, имтиханды биреп сыҡты. Шул ваҡытта ла йөҙгә ҡарап та, нисек тә була, бер уҡытыусы әйтер ине, ну-ка, нишләп була минең алдымда батырайып ултыраһың әле? Әхмәт ағай, кешелекле уҡытыусы, кешелекле педагог булғанығыҙ өсөн башҡорт фәненә, башҡорт фольклорына һәм әҙәбиәтенә индергән ҙур өлөштәрегеҙ алдында һеҙҙең шәкерттәрегеҙ баш эйә һәм ҙур хөрмәт менән һеҙгә. Шулай саубы. Кафедра хаҡында һүҙ сыҡҡан ваҡытта ла Кирәймәргән дәүере, Кирәймәргәндең гвардейстары тип йөрөттөләр беҙҙе. Мин бергәле Роберт Мәскәүгә китте докторантураға. Бер ваҡыт бөтә ағайҙар, апайҙар пенсияға сығып киттеләр. Бер ваҡыт мин дуҫтарсын барып Кирәймәргән фотоны таптым. Ул санала ултыра, ҡамсыһын болғай, бер өс егет егелгән бер тройка рәүешендә кафедраны тартып китеп баралар. Ул шул ниҙе папкадан тотоп ректорға кергәс шул ниндәй хәлдә. Әммә ләкин бер зарланманым, шул хәтле бик күңелле дәүер тип әйтәм дә. Минең үҙемдең эш дәүеремдәге иң күңелле, иң шундай илһам бирә торған дәүер. Ошо университетта 19 йыл эшләгән дәүер булсын. Анан теге тарих әҙәбиәт институтына киткәс тә барыбер килеп дәрес билгеләп йөрөнөм. Мин инде сит кеше рәүешендә генә килеп китеп йөргән. Үткән йылдарҙы кире ҡайтарып булмай, ләкин ул күңелдә ҡала. Иҫтәлек булып ҡына түгел, ул хәтирә, йылы хәтирә, тағы шулай ниндәйҙер бер стимул биргән һымаҡ тойола миңә. Ҡайҙа барһам да бая мин әйтем инде, ҡайҙа барһам да студенттар менән осрашам. Бер бая Зилә менән төштөм алда. Әле Зилә тауышын уҡып йөрөй. Имбер тигән шунан экспедицияға килгән бында. Нидән тарих әҙәбиәт институтынан Самат Фәйзуллин да миңә ҡарайҙар, аспирантны. Был радио ауылына килгәс, Башҡортостанда диалог икән. Эсәк күптем. Шунда беҙ барып утын алып килдек. Әйтәм, егеттәр, бына егеттәр, бына ошо бирегеҙ, мин хәҙер һеҙгә утынды ҡайһылай итеп яғалам, күрһәтеп бирәм. Бастылар, утынды бирҙеләр хәҙер. Сит менән бәйләнә. Булды. Булды да мин тәмләп, колун белән бер сәғәт ярымда бер машина утынды яғып бирҙем. Мин кешеләргә аңлатам, ләкин аңламайҙар. Дидем, мин бит теге түмәр бейеклеге тағы үтә. Дидем, Алтаның теге полезный ходы лая. Белмәйем, бына утынды алаҡтар әле аңлаталар, беләмдәр шулай. Син алалар күрһәтә, түмәр ултырта, саба, ике яҡҡа ярып талап китә, ултырта, талап китә, бына ниндәй хәрәкәт. Хәрәкәт. Хәҙер әледәге алғанда берәмдәр алып бар. 200 түмәрҙе алам да, ошо күтәреп күтәреп генә үҙе ята. Зиләнең шәһәр былай дип бара биргән. Булғас, булғас, алышҡан шулай уҡыйым. Вот эшли, бына шул ерҙә торсаң, бер үкенмейһең. Үкенмейһең бит инде, әйбит ҡыҙым тимәй әйтә. Ҡарағанда иҫе китеп ҡарап тора инде. Вот уңғандыр. Был әрәм булып ҡына уҡып йөрөй. Донъяға кеш булған. Жан яртыла сыҡты бит. Шулай. Был иң юғары марка булды. Эй, әкәйеңде ҡыҙыҡһың да инде инде. Ниә, мин дөрөҫ һөйләйем инде, бына һин бай әйтегеҙ әле, бала тапты тип. Әкәй беҙҙең ауылда шулай табалар бит инде. Шуға илап торалар, бер кеше артыҡ була, бер бала артыҡ була. Алып ҡайтығыҙ, бик кәрәк булмаһа, ниңә килтереп йөрөйһөгөҙ? Шундайыраҡ кеше ине ул. Ул нишләп тапҡан бит, бик әйбәт, ҡарай ҡыуанырға кәрәк, илап йөрөйләр мине урап буйлап. Шулай итеп сыға торғайны кешеләргә. Ул бит ни генә? Мин анда проблемалар хаҡында күп, проблемалар күп. Ләкин беҙҙең үҙебеҙгә бәйле булған бөгөнгө яҙмышҡа, мәктәп яҙмышына һәм тормош милләтенең яҙмышына бәйле проблема бит. Бына ҡайҙа барма, мәктәптәр ябыла. Мәктәптәрҙе асты, икенсеһе япты. Ана мин Рөстәм Закиевичтың ғәйбе тимәй. Кием аҫып декоративный булған киемдәре барҙыр. Мына Ҡырғыҙстанда беҙ Рауил Николаевна 95 йылда Манас эпосының 1000 йыллығында булдыҡ. Шунда беҙгә беркетелгән, беҙгә күреп киткән фабриканың директоры шунда әсәлә алып, тирмәһен алып барҙы. Тирмәһенә фитр эшләпәнең нисә кейемен алдыҡ ҡына. Улар ҙа бер бәләкәй юҡ. Атайым бына ағас өҫтә шул ерҙәрҙе теге ҡанат эшләр өсөн теге әшәккә. Шунан көтә лә матур эшләгән металл ярҙам итә. Бына Учалы, Баймаҡ, Әбйәлилдәр һәр көнөн ҡайҙа ҡуйырға белмәй торған хәл. Республикала шунда кейемде хәҙер яңы технология буйынса шундай тирмәләр эшләгәндәр, туристар өсөн, геологтар өсөн, балалар өсөн. Шунан был боронғо диләрҙе гәзиттәрҙе кергәндә теге хәҙер декоративно-прикладной планда ғына түгел, һәм кәрәк планда эшләгәндә. Шунан эш булыр ине. Әле сеңел итәләр беҙҙең егеттәр. Ә бында әрмән үҙгә килеп улар тәртипһеҙлек кисте. Шунан хужа булып арҡыры баҫып торалар, үсәләре лә ниҙә, индәмәй беҙҙең ерҙә. Бына бер үткәндә бер водитель, теге музейҙың директоры водителе мине алып барҙы больницаға. Шул әйтә, мин аҡса алырға берәү килде, ти. Это мое место, ти. Ты откуда? Твои предки из Воронежа. Твое место в Воронеже, Воронеже тип әйтте. Боролоп китте лә барҙы, ти. Бына шул үҙеңдең ереңдең хужаһы булып тойорға кәрәк, үҙеңде бына шул тойғо. Хәҙер бына нигә боролоп барҙыҡ Сафатул районында. Унда шундай бер ике ауыл бар, Баҡай, береһе, икенсеһе нимә тип атала? Шул Аҙналы. Аҙналылар әйтә, беҙ Салауат затлы халыҡ. Һәм улар теге перспектива ауыл тип мәктәпте япҡан ваҡытта ҙурлашып тауыш күтәрә тороп ҡуяр торғас мәктәпте астырғандар. Яңы 2 йыллыҡ мәктәп. Хәҙер барһаҡ, бынан бер 3 йыл элек барып, проректор тәкъсирендә. Шул мәктәптә музейына алған, 10 ғына уҡыусы алған. Ҡайҙа балалар? Ирҙәр бит китеп бөттө, Силәбегә, бына Себергә китеп бөттөләр. Тәҙрәләр ҡапланған, ауыл бөтөп бара. Бына шундай шарттарҙа беҙ әгәр ҙә мәктәп бөтә икән, ауыл бөтә. Бына шуға күрә мәктәп булған өсөн, Ауылдар бөттө, ул бөттө. Мәктәп булған өсөн уҡытыусылар бер 90% самаһы ҡатын-ҡыҙҙар. Татарстанда ла ошо беҙҙә лә. Уның үҙенең элемтәләре бар, армияла, бер психологтың ниһе бар ине, анда барыбер ҡатын-ҡыҙ психологияһы кешә. Детсадтан, яслән алып, 11-ҙе бөткәнгә тиклем күпселек ҡатын-ҡыҙ тәрбиәләй. Бына шундай шарттарҙа хәҙер нигә зарланып ултырмайынса, уҡытыусылар смена менән эшләргә кәрәк. Бына ниҙә Пушкинда поликлиника бар бит әле. Барһам, бер барһам, тегене декретка киткән, мин бына икенсе йылдан икенсеһе декретка бәйтә. У вас это дело хорошо налажено, тип. Теге смена. Бына йәштәргә урын була, декретка китә, икенсеһе килә. Бына шулай итеп тә бер төрлө регулировать итмәйенсә булмай хәҙер. Шунда бала-саға күберәк булған һайын ул. Мин уйлайым, ул теге мин бына беҙ Мидхәт белән ауылдан киткәс инде, әлбиттә, балаларыбыҙ әҙерәк. Мин үҙем 5 балалы ғаиләлә булдым, икәү бала сағында. Берәүһен тәрбиәләһәң, ҡалғанын шул китә ул. Шул үҙе контролләй. Ягъни ҡалғандарын тәүге өлкән мәктәптә нимә ниндәй усал булған, шул китә лә бар. Ата-әсәләр белән дә эшләргә. Мин ҡайһы берҙә әйтеп торам, теге баш энергияға барып әйтелгән икән, бригадага һүндереп торам. Ауылда ла икешәр бала менән сикләнеп ҡала башланылар. Ул патриотизм түгел икән, шуға күрә балалар күберәк булған. Хәҙер табылмай. Шуға күрә лә иң элек бында уҡытыусылар үҙҙәрен үрнәк күрһәтһә, эш китә дип уйлайым. Һеҙҙән, һеҙҙең менән, һеҙҙең алдығыҙҙа һәм һеҙҙең менән һөйләшә торған һүҙҙәр күп. Ысынлап та был осраҡта әлеге йылдарҙы иҫкә төшөрөргә тура килә. Әлбиттә, ҡайһы бер һүҙҙәр, ҡайһы бер фекерҙәр ҡабатланыу ҡыҙғала мөмкин, ләкин иман ҡабатлауҙар. Шуға күрә лә һеҙгә гел генә бына оптимистарса булығыҙ, бер-берегеҙҙе онотмағыҙ, бер-берегеҙгә үҙ менән булһа ла терәк булып, шулай хәбәрләшеп, сәләмләшеп йәшәргә яҙһын. Теүәл булығыҙ, имен булығыҙ, бала сағаларығыҙҙың инде ейән ейәнсәләренең ҡыуанысын күреп йәшәргә яҙһын. Әйҙәгеҙ әле активлыҡты күрһәтәйек, баҫып. Баҫып күтәрһәң, ул ышаныслы бара. Зарядка, зарядка. Ышаныслы бара. Еңелерәк бара. Народныйлар. Теге баянчы килмәй ахыры. Беҙҙең компактлығынан шуға күрә лә тостар араһынан пулялар сығып бөтә түгел һөйләһәгеҙҙәр. Һәм шулай булырға тейеш. Беренсе әйләнеш булыр, беренсе круг булыр. Шуға күрә лә һәр кем матур-матур һүҙҙәр әйтәсәк. Ваҡыт та, форсат та бар. Шуны ҡабатланыҡ, хөрмәтле курсташтарыбыҙ, хөрмәтле уҡыусыларыбыҙ. Әйткәнебеҙсә, уникаль төркөм, уникаль курс булды. Филология факультеты. Бына барыбыҙ ҙа тип әйтерлек филологлар, әҙәбиәтселәр, телселәр, мәктәптә ел торған башҡорт телен уҡыттыҡ. Ә беҙҙең төркөмдәшебеҙ уҡытыусыларҙы тыңлай урынға беҙ ир-ат уға ғына ҡарап ултыра торғайныҡ. Фәнгә ҡарағанда ла матурыраҡ һәм күркәмерәк икән. Бер китапты ҡараған булманы миңә. Ә мин Мин һиңә генә ҡараған ваҡыт. Ә мин Мин тирмәй генә ҡарашымды һиҙмәнем әле. Ике республиканың да, ике республиканың халыҡ артисттарын театр сәнғәтен, башҡорт театр сәнғәтен үҫтереүгә ғәйәт ҙур өлөш индергән, башҡорт театр сәнғәтен сәскә аттырған дәүерҙә һәм әле лә иң һынған эштәр йөрөгән Илсөйәр. Беҙҙең Беҙҙең илсөйәребеҙ. Рәсәйҙең, Башҡортостандың титулдары бик күп. Мин әллә һөйләп тә тормайым, сөнки ул бөтә өлкәлә, республикабыҙға ла, бөтә Рәсәйебеҙгә лә билдәле ҙур хөрмәт һәм ихтирам менән. Рәхмәт. Йәмәғәт, бына бер нәмә лә былай ғына булмай икән тормошта. Әле уйланып ултырам да инде әйтәм, ниндәй һүҙ әйтермен икән. Беҙ университетты бөткән саҡта, икенсе йылда мин Ҡарайҙарҙа Ғәлимәне уйнағайным, әй бит. 35 йылдан һуң мин Ғәлимәнең әсәһен уйнап ҡаршы алдым. Әле генә ҡайттыҡ Нәүрүҙҙән, шул тиклем Ҡарайҙарҙы яраттылар. Беҙҙең Айрат Абшахмановыбыҙ шул тиклем спектаклдән спектаклгә үҫә. Бына унда теге Нәүрүҙ булһа ла, нидән, хатта бер йылды Югославиянан да бер критик бар ине, режиссер бар ине. Бына шундай кешеләр янында, теге шекспироведтар шаҡ ҡаттылар. Политический спектакль тип киттеләр, бына теге Ҡарайҙарҙы. Әле бөгөн Последний вариант. Уның последний вариант. Нигә хатла билет йөрөй генә, потому что сәхнәләр, сәхнәнең артында ултыра халыҡ. Сәхнә зал декорация урынына болондоҡ. Шунда теге урамдағы тотҡандарҙы ниләрҙе эшләйҙәр. Ә өй эсе халыҡтың алдында ғына. Бына шулай итеп бөтә яҡтан да былтыр отпускка киткәндә Айрат Абшахманов мине саҡырып алды ла, Илсөйәр апай, бына ти, беҙ бит инде Ғәлимәне уйнаған кеше, материалдар менән таныштым, һеҙ шул тиклем әйбәт уйнағанһығыҙ, шуны үҙем дә күргәйнем, ти. Әсәһен уйнарға ҡаршы түгелһегеҙме, ти. Йәмәғәт, кем инде элек уйнаған спектакленә 34 йылдан һуң әсәһен уйнарға ҡаршы булһын? Тағы бер генә мечтам бар. Ғәлиәбаның да әсәһен уйнаған Алла бойорһа. Теге театрҙан дә үкенмәҫ инем тигән ваҡыт бара инде, миңә лә 65 йәш китте. Шуға ни бына был осрашыу тағы тарихи хәл минең өсөн. Һеҙ бер-берегеҙҙе беләһегеҙ, бергә аралашаһығыҙ, дуҫлар бит. Мин бит зрителде, миңә зритель бөтәһе лә теге диңгеҙ булып кенә күренә. Теге килеп кенә, мин менә шул, мин менә нитмә, ни танышып, килеп ҡабат күргәндән һаулашмаһалар, мин бик нитеп тора алмайым, сығып бөтә алмайым халыҡҡа тигәндәй. Шуға уҙған йылдан алып, менә бөгөн быйылғы ялға тиклем мин 34 йылға теге йәш ваҡытҡа кире ҡайтып, шул настроение менән, шул һаулыҡ менән, шул дәрт менән йәшәп алдым. Бына әҙәмде йәшәртәм тиһәң дә, әҙәмде йәшәтәм тиһәң дә бер йылы һүҙ итә. Абшахманов эшләгән ваҡытта мине бик яратып бөтмәне. Гел миңә ҡаршы ине, теге ролдәрҙе бирә ине, но гел ҡаршы ҡанымды эсә ине инде, әй бит. Әлегеһендән һуң инде бына мин ул баланы менә шулай итеп күтәреп кенә йөртергә лә ризамын әсәһе урынына. И ҡайҙа ғына барһам да, радиоғамы, телевидениеғамы, везде маҡтайым. Ысынлап та бына Абшахмановтар ғаиләһе, аталары ниндәй ҙур бөйөк кеше булды бит инде, әй бит. Әле лә шәхес, шунан ике малайы, береһе балет буйынса, береһе бына режиссер. Һәм Айраттың менә был Ҡара йөҙҙәр спектаклен тоже әле Золотая маскаға выдвигать иткәндә килер, монысы үтерме, барып күрһәтербеҙме, уныһы ни түгел, фактически выдвигать итеүе, менә шундай критиктар ҡарап хәбәрҙәр булып нитеүе уже бер дәрәжә һәм удача. Бына шул әсәһен уйнағандан һуң менә бер йылға етмәне инде. Яҙ көнө башым әйләнеп әҙерәк нитеп киттем, потому что арыбыраҡ башлана бит инде, возраст бара. Теге ни кешенән имеш-мимеш ишеткәнсе үҙемдең нейемде әйтәм, 8 йыл эсендә 4 операция кисерҙем. Икеһе лә бик ауыр булды. Береһендә тауышымды, йыр тауышымды юғалттым. Хәҙер йырламайым, шиғырға күстем. Хәҙер әллә шағирҙар шиғыр яҙа, беҙ ятлай алабыҙ тигәндәй. Шуға, ну, беҙҙең әле пока эшләп йөрөгәндә биографиябыҙ, ижадыбыҙ халыҡтың нейендә. Әммә ләкин пенсияға китеү менән мине эт тә белмәй ҙә, күрмәй ҙә, танымаһалар, сәләм дә бирмәйҙәр тигәндәй. Үҙең генә һаумыһығыҙ тип өндәшмәһәң. Шуға мин йыш уйланам. Мин бит уҡытыусы булырға тейеш кеше инем. Бына шул артистлыҡ бәләкәй саҡтан уҡ теге әнейемдең спектаклдәрҙә уйнап йөрөүе, ғаиләнең шулай ни булыуы, йырлы, моңло музыкант булыуы мине шулай итеп артист итте бит инде. Ә уҡытыусы һөнәре ул бөгөнгө көндө бөтә һөнәргә ҡарағанда ла иң дәрәжәле, иң уважаемый, хөрмәткә лайыҡ, иң күренекле, иң-иң рәхмәтле профессияларҙың береһе. Барығыҙ да ине булһа ла ҡыҙҙар әле лә шулай. Бына мин теге Жуликова тип балаларҙы күрәм дә, ошо балалар менән бөтә ҡанығыҙ, бөтә нервығыҙ бөтә бит, әй бит. Беҙ үҙ-ара нитеп нервыны бөтөрәбеҙ тигәндәй, менә беҙ коллектив эсендә генә һеҙ күпме балаға белем бирәһегеҙ, ғүмер бирәһегеҙ, профессия бирәһегеҙ, уларҙы яҡты юлға сығараһығыҙ. Әсәйем шул юлда булды. Миңә бик таныш ул уҡытыусылыҡ профессияһы. Мин или врач, или уҡытыусы булһам, үҙемдә булған бөтә талантымды ауырыуҙарға или балаларға бирер инем тип. Артист профессияһы ул зависимый профессия. Һиңә роль бирһәләр һин кеше, һиңә роль бирмәһәләр сәхнә артында кеше уйнағанға ҡарап күҙ йәшеңде түгеп ултыраһың бит инде. Ундай осраҡтар ҙа булды минең теге замандара Зиләгә һөйләштергәнем бар инде. Өсәр йыл эше тотҡан ваҡыттар әнә шулай итеп нервы бөттө. Шул нервы арҡаһында сирҙәр килеп сыға башланы тигәндәй. Әммә ләкин әҙәм балаһы донъяға бер генә тыуа, ул теге алдағы тормош була тиһәң дә, ошо йәшәгәндә бирешмәйенсә йәшәп ҡалырға тырышып йәшәп ятыу үҙе бер тағы бер көрәш, үҙе бер тағы бер ни, үҙеңде каждый раз иҫбат итеп йәшәү үҙе бер көрәш тигәндәй. Мин уҡытыусылар һеҙҙең ниндәй генә профессияла булмаһағыҙ, барыбер библиотекармы ул, или кемме ул, бөтә уҡытыусылар да барыбер ни, киләсәгегеҙ хөрмәтле, киләсәгегеҙ бәхетле, киләсәгегеҙ рәхмәтле уҡыусыларығыҙҙан буласаҡ, Аллаһы бойорһа, әсәйем буйынса әйтәм быны. Шуға әле 35 йыл аша осрашһаҡ, әйҙәгеҙ берәр 5 йыл аша осрашу уйлайыҡ. Әле бөтөнләй ныҡлап таянғансы, әле шунда ирен ситенә йылмайыуҙар сығара алған ваҡытта осрашып ҡалайыҡ. Таяҡ таянғас осрашыуға менә кем әле ағай, Марат Валерьевич килергә бик теләге бар ине, килә алманы. Шуға мин хәҙер әйттем бит инде, йырламайым, шиғыр киләйем. Халисә Мөдәррисова, мин ҡатын-ҡыҙ. Мин ҡатын-ҡыҙ. Әле шундай сағым, йырлы сағым, моңло, баһалы. Күңел таңдай нурлы, ҡылдай нескә. Әйтерһең дә бәллүр ағам. Мин ҡатын-ҡыҙ. Уҫал ҡағылмағыҙ, фани донъя һеҙгә тар кеүек. Хаҡһыҙ һүҙҙәр күңел кителмәһен, йәшел булған йәшел тал кеүек. Тупаҫлыҡтан мин ҡаралам, көйәм, уҫалланам. Ниңә ул һеҙгә? Ир булығыҙ, мин ҡатын-ҡыҙ булам. Әйләндермәгеҙсе әрһеҙгә. Мин ҡатын-ҡыҙ. Ҡәҙер белгән өсөн тоғролоҡҡа йәнен тапшырған. Һөйөү менән мин яҡшыраҡ булам, матурыраҡ булам, яҡтыраҡ. Әсе телдәр, яман уйҙар менән ҡағылмағыҙ. Күңел саф. Мин ҡатын-ҡыҙ. Бары яратығыҙ. Минең ғүмер ҡыҫҡа, таң кеүек. Халисә Мөдәррисова, Мин һәммәгеҙгә лә иҫәнлек һаулыҡ теләйем. Балалар ҡайғыһы күрмәйек, йәмәғәт. Кемебеҙҙә берәр генә, кемебеҙҙә икешәр генә. Нисәү булһа ла. Әйе, нисәү булһа ла балалар ҡайғыһы күрмәйек, ҡыҙҙар. Иң әсеһе бала ҡайғыһы күреү. Шуға менә мин үҙебеҙҙең ҡарттар көнөндә лә мине гел саҡыралар, шул теге әҙерәк һөйләй белгәнем өсөн микән тигәндәй. Бер-беребеҙ менә кем телефонын белә, хәлен һорашып йәшәй беләйек тигәндәй. Теге донъянан ҡайтып. Ә был ниҙә ҡәҙерен белеп йәшәй, тере саҡта бер-беребеҙ. Һәм 5 йылдан осрашыу өсөн күтәрәһе килә. Иҫән булырға яҡын, һәммәбеҙгә һау сәләмәт булайыҡ. Әү. Уҡытыусы һөнәренә ҡайтырға форсат бар, театральный факультет Ағай, ағай, кеше минең ҡарт ас тамағым ҡылам. Йәш студенттар Ас тамағым ҡылам. Бына әйтеп, бына әйтеп, йотоп ҡуяйыҡ әле. Һөнәренә баһа шул булды. Юҡ, юҡ, алай аңарҙан түгел. Именно институтҡа. Берәй бәләкәй мәктәпкә ҡайтып, мин эшләргә могу. Ир булығыҙ, егеттәр, әйҙәгеҙ. Беҙ ҙә булырбыҙ тигеҙ. Бик уңған беҙ уҡығанда китә торғайны. Бер генә туҡмасты китә лә ҡайтып төшөп китә. Шунан көн төнө менән үтеп китә, тағын йүгертеп. Шул хәҙер ҙә ҡараһаң, барып керһәң, бер көндө стена һалып, бер ике атланан килә. Зәңгәр материалдар шулай торорға. Ҡасан Бар ине. Ең аяғы, ең бөтөн мин әйтәм, һин. Кстати, бер әйбер әйтергә онотҡанмын, йәмәғәт. Беҙ диплом яҡлаған ваҡытта беҙҙең дуҫыбыҙ бар ине, Сейфметов, защита ваҡытында. Гастролгә барғас, һикһән Казах. Һикһәнсе йылда, әйе, казах. 86 Ҡаҙағстанда. Шунда был мине күреп, танып, мин һеҙгә бер ҙә һөйләмәнеме шуны? Бына форсат булмағандыр инде. Сәләмен әйтмәгән. Сәләмен сәләм әйттем микән, әйтһә әйтергә тырышыр инем мин. Ул ваҡытта Ҡаҙағстанда буталыш ваҡыты ине, или булып үткәйнеме. Беҙҙең Башҡортостандан бер Илгиз тигән әфәнде унда уйлай эшләй ине КГБ-ла. Ой, быныһын яҙма, яраймы? Уҡытыусы тигәндәй, шундай уҡытыусы ине, университетта уҡытып алдым. Уҡытып алдым, аҡсаһын алманым. Саҡыралар, аҡсаһын алдым. Аҡса ғына барырға оялам бит ҡыҙҙар. Уҡып бөткәс, 2 йыл уҡыттым, практический занятие алып барҙым, әй бит, башҡорт егеттәре. Разведчик алып барҙым. Шунда ниңә төпләнеп ҡалманым икән мин шунан? Оялам һөйләде. Беҙҙең старостабыҙ Зилә Шәфҡәт ҡыҙы Яппарова. Бөгөнгө табынды ойоштороусыларҙың береһе. Зилә Шәфҡәтовна. Беҙ тырышып та уҡымағанбыҙҙыр, мин хәҙер уҡыһам, уны гел бишкә генә уҡыр инем. Тырышып та уҡымағанбыҙҙыр, улар беҙҙе шул тиклем нитеп алып сыҡтылар бит инде, матур итеп уҡытып сығарҙылар. Һәм бына мин үҙем курсташтарым менән гел генә һоҡланам, сөнки улар бөтәһе лә данлыҡлы, иң күп заслуженный уҡытыусылар, бына артистарыбыҙ ҙа бар бит инде, шул беҙҙең группала, беҙҙең группала. Бына мин шунда ҡайнап йөрөгәс, һәр береһенең белән һәр беренең унда ултырыусыларҙың икешәр наградаһы бар, заслуженный и почетный работник общего образования или йәки мәғариф алдынғы. Анһында, анһы ла булғандары бар, өсәр награда менән дә, дүртәр награда менән булды. Ҡыҙҙар, менән һеҙҙең шул тиклем тырышып эшләүегеҙгә мин һоҡланам. Һеҙ республика күләмендәге уҡытыусылар, йыл уҡытыусы конкурстарында ла ҡатнашып, уға ниндәй көс кәрәк, уға хәл кәрәк бит инде. Шулай уҡ матур дәрестәр биреүе. Ул дәрес биреү уҡытып өйрәнгән кешегә бер ни ҙә түгел, бына педучилищеда бөткән кешеләргә бергә ул бик еңел була торғайны, ә бына өйрәнеп киткәнгә күсеү университетта ул ауырыраҡ. Беҙҙең бына бөгөн дәрес бирергә ҡуш темаһын әйтеп, хәҙер бирәһең. Шулай бит, ул нығытып өйрәтеп сығарыла. Сөнки беренсе курсҡа килеп кереү менән уны дәрес бирергә өйрәтәләр. Дәрес бирергә, бына, үҙегеҙ беләгеҙ, педучилищеда бөткән ҡыҙҙар. Шуның өсөн бына университеттан шундай данлыҡлы уҡытыусылар булып китеүҙәре, бына шундай Нуриза, Нуриза ушунда башҡорт теле кермәгәндә бер үҙе татарҙар араһында беҙ унда конференция үткәрҙек. Бына Нуриза белә инде. Шунда бер үҙе тырышып башҡорт телен кертеп ятты. Бер үҙе. Бер баҡалла. Әйе, баҡалла. Шунан бына беҙҙең шундай данлыҡлы уҡытыусыбыҙ Рәфисә, тоже заслуженный уҡытыусы, Рәйлә, Салауат ҡалаһында матур итеп, рус телендә алып барҙы бергә Рәфисә. Салауат ҡалаһында бына тоже заслуженный уҡытыусы Рәйлә, шул тиклем матур урыҫ мөхитендә матур итеп дәрестәр биреп, уларҙың дәрестәрен биреп, һоҡланып ҡайта торғайны. Бына Сажиҙә һәйбәт итеп, әле һаман йүгереп, йөрәге ярылып, үҙе шунда килмәй, шылтырата телефондан, нигә шул тиклем тырышып эшләп тоже заслуженный почетный работник. Әй, почетный работник бит инде. Мин рәткә киләм. Фәнзил Бүләкович, бында кандидатура һәм бында күсерем тураһында булғас, мин әйтәм, уның курста шәп кеше юҡ тип. Йыл уҡытыусыһында беренсе башта беҙҙең арала ул ҡатнашты, беренсе йыл уҡытыусы булып заслуженный була. Мин әле Шунан, әйе, шунан бына Таңһылыу, шул тиклем һәйбәт, ул нигә башҡорт ерендә уҡытыу тағын беренсе күберәк кәрәк. Нәзиләне мин, аның уҡымаған әҫәре юҡ. Бөтә нәмәне уҡып, уже мин дә киһә, мин китапты йөкләп алып ҡайтты. Мин бит бынан уҡымаған бөтә, мин алып ҡайтып китәйем әле, мин кәрәк булыр әле. Нимә сыға шулай. Әйе, тоже заслуженный уҡытыусылар. Нәфисә, беҙҙең аралан тоже беренсе булып заслуженный уҡытыусы исеменә лайыҡ булды. Нәзир Хәлиловның шәп уҡытыусы география иптәше менән бер группала уҡып бөтөп, бүлмәлә тороп, Лайна ярыштар менән килен алды. Килен алдылар, туйға килделәр. 8 мартта беҙгә бөтә студенттар ауылды аптыратып, урмандарға сығып, 8 мартта бөтә кеше аптыра инде. Бына гөрләп килеп төштөләр, йәү килдегеҙ әле, Кропачев төшөп ҡалып. Шулай итеп, бөтә группалары килде, туй үткәрергә ауылға инде. Беҙҙең атайым тоже уҡытыусы бит инде. Яраталар ине шулай йәштәрҙең килеүен, шуның өсөн йәштәрҙең инәләре тиңләп ҡарғай башлалар. Беҙҙең әткәйем иң беренсе защитаға сығар ине. Шулай итәһегеҙ, не баланы улай итәһегеҙ, баланың башынан һыйпап ҡына торығыҙ, үҫтереп кенә торығыҙ тип, шул иркәләп кенә тора торғайнылар. Бөтә халыҡҡа ла шулай итеп отношениелар шулай була торғайны. Шунан бына беҙҙең бына ул урыҫ мөхитендә, городта, ҡалала Райхана Кашаповна нисә йылдар урыҫ мәктәбендә сколько эшләне, 57-йҙа, нейҙә, Черниковкала, шайтандар яғында, шул һәр көслө кеше кәрәк бит. Анда эшләне. Шунан бына бында 90-нсы мәктәптә, хәҙер 22-нсе мәктәптә. Мин ултырам да список яҙып ултырам, тор ҡыҙым әйтә, хәҙер яҙып киткән Райхананы яҙмаған. Ә Райхана Кашаповна ҡайҙа ти? Райхана Кашаповна Сөнки минең внучкам анда неде беренсе класста уҡып шунда анан күстеләр, бүлделәр, анан 152-гә күсте, хәҙер лицейҙа уҡый, авиационныйҙа. Һәр бер нейҙә олимпиадала математикада, физиканда, химиянда гел беренсе урын ала. Әйтәм, мин бер ҙә уҡымайһың, ялҡау тиһә, дәрескә бармай ҙа ҡуя. Нисек уҡыйһың ул ти. Беҙҙе бит профессорҙар уҡыта, белемде һәйбәт кенә бирәләр ҙә, мынау нейҙә теге компьютерҙа бөтә китаптар. Шуны ғына уҡып ятам өйҙә, анда барһаң ваҡыт уҙа. Шул тиклем ялҡау ҡыҙыҡай булмаһын, минең балаларым былай түгел ине тием. Шунан шул башҡорт теленән икенсе урын бөтә предметтан математика, физика, биология гел беренсе урын алып ҡайта шул үҙе. Уҡырға бик йөрөмәй, ялҡау. Зилә быйыл бөтәме? Юҡ әле, киләһе йылға бар. Дистанционно уҡыймы? Ә, дистанционно. Дистанционно уҡый ҙа, яйлыҡ ҡына уҡый. Мин әйтәм, минең балаларым алай уҡыманы, кискә уҡырҙар, дәрескә көндә йөрөйҙәр. Һин йөрөмәйһең. Ул һин уҫалһың бит әле, һин уҡырға йөрөйһең, һин уҫалһың бит, ти. Атаһың да уҫал, һин генә уҫал, ти. Шулай, шулай. Бына мин үҙем бында әле килмәгәндәр ҙә улар бөтәһе лә шундай хөрмәткә лайыҡ уҡытыусылар бар ҙа группала. Мин шул тиклем бөтәгеҙҙе лә яратам, бөтәгеҙҙе лә һәр ваҡытта һағынам. Бына туп-тура үҙемә килегеҙ, Менделеева 155, квартира 61, квартирам ҙур, пенсияға сыҡҡанда һәйбәт ҙур квартира бирҙеләр, теге өс бүлмәле бәләкәй генә ине. Килегеҙ, бөтәгеҙгә урын табылыр һәр ваҡытта. Бөтә группаны ла йыя ла, ни бер әйтә, ел баҡсаға алып ҡайт, или өйгә стол заказать ит тә, өйгә китеп итегеҙ йөрөйһөң, бүлмәлә Фәнзил менән тиргә бешеп, бында еҫеләр ти. Шулай килегеҙ. Бына уҡытыусыларыма ла рәхмәтлемен, һеҙгә лә шундай, бына шундай дуҫтар менән, шундай йәштәр менән, үҙем беҙ әҙерәк олораҡ булыр инде беҙ өсөн. Шулар менән уҡығаныма һеҙ бөтәгеҙ ҙә кешегә кешелеклеһегеҙ, ярҙамсылығыҙ, әллә ҡайҙа ҡысҡырып көлөп ята. Эйе, була, барам, эшләйбеҙ, шулай итеп категоричный ҡыҙҙар. Беҙ Нәзирә нимә генә стоит. Бармаҡлар бармаҡтар, шулай итеп, бармаҡлар бармаҡтар. Үҙебеҙ барабыҙ. Уйлағас барырға кәрәк ул. Шулай категоричный. Ҡыҙҙар беҙҙең унынсы кластарҙың бик тырышып уҡығандар алар. Иҫ китмәле тырышылар. Йығылып ятып тырмашып уҡығандар. Эйе, шул тиклем тырышып булды, мин аптырай торғайным. Мин үҙем әҙәбиәттәрҙе бик белеп китмәнем, әҙәбиәт уҡытыусы булырмын тип уйламағайным. Мин дә гел математикта, әҙәбиәт инде. Нейҙе, мәҫәлән, педагогика психологияға на ходу кереп экзамен бирә торғайным. Мине ҡудашып баҫтыра ла экзамен алып сығара торғайным. Помните, алдан. Лекция һәм бөтә лә, аны бит үҙе шешәткән был. Аларҙы бирә торғайным. Алар еңел була торғайны. Әҙәбиәткә ҡалһам, башым ҡаңғырай, шул әҙәбиәт яратмайым, ни генә килдем инде. Шунан бына тоже һәйбәт кенә уҡытыусы булдым, Уфала уҡыттым бит инде. Акушахманов минең уҡыусым, мин дә полностью тәрбиәләнде. Хәҙер бер әйтә, ти, походтарға йөрөттөм бит инде, гел ҡайҙа ғына йөрөтмәнем. Шунан Индигә барғанбыҙ ҙа, анда йылан ағып килә икән. Мин посуда йыуам, барлыҡ балаларға уйнарға ти, мин посуданы үҙем йыуам ти, мин көн дә өйҙә лә йыуам ти инде. Хәҙер былар төшөп киттеләр ҙә, айрат ситтәрә ҡалған. Ә Салауат теге Ғәләм уйнай, географ, ситтә отдел алып ята икән. Ул миңә күрһәтә, ана, һыуҙа йылан ағып килә ти, күрһәтә икән. Ә мин уны күрмәйем, йыуам да йыуам, ишетмәйем дә. Айрат һыуҙың өҫтөнән йүгерә алмай, өй йүгереп килә инде, өй шәп килә, килде, килде лә. Шуғата, ана эргәһенә барып ҡуймаған, ул симен трусикта ята ти. Айрат. Шунан атаһына ҡайтып һөйләгән. Бына Салауаттан һаҡлап ҡына йөрөттөм, Зелшовкасына әйтә ти. Шулай бер трусикта ятҡан да симен ине. Мин бер ҙә нигә килгән, университетҡа килгән, мин бер ҙә танымай Бушахманов. Нигә кешеләргә һөйләй инде. Бына ти, беҙгә нейҙе ти, класс етәксеһен ти, шулай яраталар балалар ти. Бөтә кешенән һаҡлап ҡына йөрөтәләр ти. Шунан Айһылыу нейҙе, Йомағолованы ней уҡыттым бит инде. Нейҙе, Тимерғалай малайын, Тимерғалағайҙы үҙен саҡыра торғайны, ул малайҙы тоже бик яратып уҡыттым. Мин балаларымды бер ҡасан да тиргәмәнем. Мин уларға тиргәргә тырышманым, сөнки алты төрлө уҡытыусы, алты төрлө характер тип шуларҙы яратып, яратып ҡына уҡыттым. 42-шәр бала бар ине, Рахимовтар, Азаматтар. Мәйтәм, Азамат, һин кеше килһә, дәрестәргә ҡабул, йә шулай бер нәмә ҡыҙыҡтырмаҫ ла инде. Шунан Азамат дәрестәрен ҡалдырған килде, ул ҡала. Мин нимә эшләтерҙәр икән тип, ишек төбөндә балалар ҡарауыллап тора торғайнар. Шул Азаматты Рахимов менән һөйләшкән сағын тәрбиә, тәртипһеҙерәк ине инде. Ул талантлы ине, иҫ китмәле талантлы. Шунан Валитова минең класста булды бит инде, әйе. Шунан Ней, һиңә барып, нейгә эйәртеп ҡайттым бит әле. Динәнең ҡыҙын. Әйе, ул талантлы ҡыҙ. Менә шулай бик талантлы балалар менән эшләргә тура килде. Талантлы практиканттар булды миңә. Практиканттарҙан да өйрәнеп ҡала торған күп нәмә. Нәркәс, үҙенсә матур итеп дәрес бирә торған. Мин аптырайым, Әхмәт ағай үҙе бирә икән моны тип. Дәресенә ҡарайым да, юҡ, Зилә апай, мин моны Нәркәс практика үтте лә. Нәркәс теге режиссермы хәҙер шул? Юҡ, Әхмәт ағай, Әхмәт ағайҙың ҡыҙы кандидат наук ул. Филология фәндәре докторы. Шул дәрес бирә инде. Шунан, моны һиңә атайым бар бит, мына мындай метод менән алай итеп дәрес биргән. Юҡ, утырам, утырам да үҙем беләм, Зилә апай, ти инде. Йөргебай тана бергә эшләнек бит инде. Мындай пед стажым тулғас, бер бит инде өсөнсөнән һуң шәрәф 45 стажым тулғас ҡына, мин ана шул институтҡа килеп, дальше больше шулай күтәреп киттем. Теге дәрестәр бирәм дә, дәрестәр биргәс, шул дәрестәремә ҡарап институтҡа алдылар. Шундай, беҙгә шул дәрес биргән кеше кәрәк. Мин лекция һөйләй белмәйем бит ул, мин бер ҡасан да белмәйем тим. Нигә теге Али Мөхәммәтовҡа мин үҙем өйрәтерем, кер, ти. Бына һин дуҫтар кергәйне ти. Үҙеңдең дәрестәреңдә тәүҙә һөйлә ти. Һәр кеше дәрестәрен ҡарап ти, ебәреп ти, ҡарап ти. Шулай итеп кенә күтәреләм ти. Йылайым килмәй. Ярты йыл гына ебәрә лә ҡуя, ебәрә лә ҡуя. Шунан шулай итеп кереп киткәйем, менә дальше больше китә инде. Шунан башҡорт телен кертеүгә бик күп көс һалынды инде. Шунан һуң пенсияға сыҡҡас 5 йыл ебәрмәй торҙолар. Техникумдарға, училищеләргә башҡорт телен керттелек инде. Тәүҙә училищеләрҙә 70 сәғәт менән, ниләргә, техникумдарға сразу 140 менән, икенсе йылда 110-нан керттек. Сөнки унда кертеү бик ауыр ғына булды, урыҫтар бирмәйҙәр. У нас санпед ебәрмәй, мин әйтәм, я заучим работу, я работу знаю, говорю, вашу, говорю, вы, говорю, дайте мне учебный план, говорю, вы все уходите, я сама сяду, сколько мне это часы нужны, так и возьму, и рекомендации напишу. Министр подпишет и вам отправим. Хотите, не хотите, это политический вопрос, будут вести башкирский, вести, говорю, школа, башкирский язык. Ты шулай бер категорично ғына һөйләгәйнем, шунан былар собраниенан идите, я вас отпускаю, тигән тороп ҡалдылар ҙа, вы извините, пожалуйста, давайте вместе подумаем. Шунан шулай бына шуны алырға була, бына алырға тип шундай рекомендация шулай итеп яҙҙы. Бына шулай итеп, ул тәүҙә шуның өсөн беренсе йыл уҡытыусыһында мин башланым, менә Азамат Юлдашбаев ҙур рәхмәт. Мин ҡатнаштым бит, Туҡһан 6. Әйе, 96, әйе, Сибайҙа. Әйе, Сибайҙа. Сибайҙа, әйе. Азамат икән. Әйе, анда ла шулай. Шунан Урал Батырҙы башлап ебәргәндә, ни менән анау, кем әле? Ғәли, Ғәли. Ғәли, ни бит, Зафар Махмуд, әйт әле. Ни бит? Рәсимәнең ире, Клара. Шунда барғанда нисә бала менән генә ултырып, үҙем Урал Батырҙы Мөхәммәт Хәй Әхмәтовтан теге һаналған һүҙҙәре менән шуны һанап ултырҙыҡ. Һин мине йығылып ҡуйма, йығылып ҡуйма, мә бер етәкләп үтте. Мин һине етәкләйем, мин бит ауыл ҡыҙы тип. Юҡ, ҡурҡам, мин күреп тә йөргәс тә аунап ҡуярһың, мә бер. Етәкләй ҙә йөрөй мине, тота ла йығылып ҡуйма. Шулай итеп, Нәзилә бит инде. Шулай, педучилище бөткән ҡыҙҙар әйтә, беҙ бит, нәмә тиәбеҙ? Беҙ бит педучилище бөткәндә бергә ҡушылып йөрөйөк университетта уҡығанда. Бик ныҡ дуҫ була торғайныҡ. Ни һин унда бөткәндәр менән бик дуҫлашып алғанһың әле, ти Нәзилә менән. Мин әйтәм, әле Нәзилә менән шулай, ул үҙе лә иркә генә, мин әйтәм, мин дә әле нисек шулай һеңлем кеүек итеп яҡын итеп алғам да, гел шуңа гел уҡып бөткәндән бирле Нәзилә менән ҡунаҡлашып, барышып, йөрөшөп йөрөйбөҙ. Балалары ла миңә кереп, инеп, бына шулай миңә һеңлем кеүек ул. Бына шулай бергәндәр. Зилә инә беҙҙең туған тип. Әйе, Зилә инә беҙҙең туған тип һөйләйләр бит инде. Әйе, шулай. Беҙгә ҡыҙҙар килгән икән, рәхмәт. Һеҙҙе күрҙек. Бына беҙгә, беҙҙе шатландырҙылар. Рәхмәт һеҙгә, дуҫларыма. Бына артабанда бына һеҙ хәҙер пенсиялаһығыҙ күбегеҙ. Донъяла бына эштә бәхетле булған кеүек, пенсияла бәхетле булып, күҙегеҙ күрҙе, тағы шулай уҡ үҙегеҙ түрҙә, балаларығыҙҙың шатлығына шатланып, үҙегеҙ бер нәмәгә лә мохтаж булмайынса, алда тағы матур-матур һеҙҙә был эшегеҙҙән тыш яңы мөмкинселектәр асылып торор, балаларығыҙ был мөмкинселектәрҙе шатлыҡтар путевка бүләк итһендәрме, Египетҡа, Турцияға. Әйе. Бына шундай шатлыҡтар килеп торор. Хәҙер Инде Рөстәм выступать итә башланы. Айгөл әйтә. Ҡара әле, Нәзирә апайым дип һөйләйҙәр беҙҙең ҡыҙҙар. Нәзирә апайым шулай итеп баҫҡан да, ҡыбырҙамай ҙа, тын да алмай ахыры ти. Рөстәм һөйләр. Хөрмәтле курсташтар, тамаға булғасыбыҙ туй биреү кенә дигән һүҙ түгел, тағы күңелендә күренеп дигән әйбер. Бында беҙҙең ҡап яртыбыҙ тау яғынан, ҡап яртыбыҙ дала яғынан, тауҙағыларға ҡарап, тау баһын килә дигән остазыбыҙ шул тау хаҡында ғына бер хаҡында ғына. Урал даңа Урал ай тигән, Урал буя ҡыҙырам сауҡа иткән, Урал ҡайҙа данлап бер йырлаһам, күңеле дәргә үҙе лә бер зауҡ икән. Урал ҡайҙы данлап бер йырлаһам, күңеле дәргә үҙе лә бер зауҡ икән. Шығай тигән ауыл бар. Тауҙың тап уртаһында, ҡайһы ғына ҡараһаң да, ғәләмәт тауҙа, шунда беҙҙең Нәфисәбеҙ һәм уның йәмәғәте Нәҙергөл еҙнәбеҙ. Әйҙәгеҙ, ҙур теләк менән Башҡортостандың ат ҡаҙанған уҡытыусыларына, мәғариф ветерандарына бирәбеҙ. Бире аҡыл, бире нәфис. Мин 30 йәштә тамамладым. Иң ололарынан. Шулай. Зәлирә генә минән оло ине. Уға етә беҙ инек инде. Педучилищены бөтөп килдем мин. Уҡырға ингәндә 2 йәшлек ҡыҙым бар ине. Университет бөтөп сыҡҡанда ҡыҙыға биреп ҡайтарҙылар. 3 бала, 1 диплом алып, ҡалаға ҡайтып киттем. Эйе. Эйе. Күтәреп килеп инде күп ваҡыттар булсын. Шунда ҡарарға бер ҡыҙ алып килә торған. Ошо телевышканың төбөндә генә бер фатиры булды, әбейебеҙ. Музейҙа эшләне ул. Шунда яҡтыр инде. Университет яҡын ғына. Мин бала барып өйҙә генә уҡып ултырам, дәрәжәле ҡыҙҙарҙан китап ташый, лекциялар ташый, ниндәй кәрәк. Шулай итеп, бер өсһөҙ тиерлек өс бала менән университет тамамлап. 40 йыл эшләп, 58 йәшемдә пенсияға киттем. Әле 7 йыл пенсияға. Маҡтаулы исемдәр күп. Заслуженный Уҡытыусы методист тигән исем дә бирҙеләр. Районда уҡытыусыларҙың уҡытыусыһы тип мине гел әйтеп йөрөтә торғайнылар. Районда администрация бирелде. Шу районда башҡорт теле уҡытыусыларының методик берекмәһе етәксе оҙаҡ йылдар күп нәмәгә өйрәтелде. Тырышып әле иҫкә төшөрәм дә аҡылым китә. Нисек эшләгәнебеҙ, нисек балалар үҫтергәнебеҙ, нисек донъя көткәнебеҙ, мал да аҫраныҡ, ауыл ерендә малһыҙ булмай. Өйҙәрҙе ҙурайттылар. Ҡош-ҡорт, ҡайҙа 78-гә барып етә торған ул ҡош-ҡорттар. Йөрәктәр генә. Иптәшем нисек бер һүҙ әйтмәгәндер тип инде. Ул республика буйлап күп сабылды. Ул конференцияларҙа, ул әллә ниндәй советтарға күп сығылды инде. Әле иҫкә төшөрәм дә нисек өлгөргәнебеҙ, нисек йәшәгәнебеҙ тип. Күңелле йәшәнек бер һүҙ менән әйткәндә. Беҙҙең курсҡа килгәндә йәп-йәш ҡыҙҙар ине, дәрттәре ташып торған ҡыҙҙар, егеттәр ине. Тырышып уҡынылар. 2-гә биреп сыҡҡан бер кемде лә хәтерләмәйем. Бер ҡара, мин бер йәндән ҡарарға ҡалҡайҙың исемен оноттом. Фәнүзәме? Юк, Юмагулова, ул оҙон ғына аҙаҡ ул беҙҙән төрлө тапҡыр документы. Мин Кудашевтың алдынан ней алып сығып киттем зачеткамды. Ике генә тема уҡылмай ҡалды, педагог ауырлы йөрөйөм, үзбәк күлдәген кейгәнмен, экзаменға керҙем. Эләкте бит шуның береһе малай. Шунан бире хәҙер әкренләп ултырҙым, хәҙер мине саҡыра был ней ней зачеткамды ҡарайым, самалап ҡына инде килеп ултырған булдым да зачеткамды алдым да, куда вы, куда вы, ти? Мин әйтәм, завтра приду, тинем дә сығып киттем. Менә ике темам ҡалғайны Крупскаядан, менә шул эләкте бит бере. Психологияны бер ҡыҙҙар завалить иттеләр. Как раз минең Логиканы еще завалили много. Аллағулов килде дигән уҡыта психологиянан. Абыҡай мин әйтәм, ал инде әтим инде Бирскийҙа кандидат наук инде өс ҡыҙы бер тәрбиәләй килде. Ал инде абыҡай шуларға өҫтөгөнә ҡуй, улар бит бөтә нәмәһен ташлап киткән. Өйөндә аның фирмаһы бар, ти. Ниндәй фирмаһы ти? Мин әйтәм, ниндәй фирмаһы? Һыйыры, кәзәһе, ҡайтырға кәрәк ти. Аның эше күп ти. Кәндәр ти. Шуна шуларға психологияның беренсе курсында. Гизатуллин ағай инеме улар бит? Гизатуллин инеме психологияны? Психологиянан ни Аллағулов килгәйне. Әйҙә, дауам итегеҙ. Өс ҡыҙым да уҡытыусы. Икәүһе бер юл менән китте. Башҡорт теленән бер иң бәләкәсе Ҡайғы районында, Үргә Ҡайғыла. Башҡорт теленән уҡыта икенсе Мин мәктәптә. осраштым икән, иҫкә осраштым. Быйыл Улы кейәүе физик. Кейәүе Ҡайғыныҡы. Физик, Физик. Шунан оло ҡыҙым Белорет районында башҡорт теленән уҡыта. Шунан уртансы ҡыҙым ул атаһы математикаға тип булды. Шул физика математик кандидат. Әле шул Магнитогорский технический университетта уҡыта. Шулай. Әйҙәгеҙ, беҙгә хәҙер был Курстан китә шулай. Курсыбыҙҙың етәһе. Мин һеҙҙең менән электән таныш, бөтәгеҙҙе лә яратам. Уҡырға итәм. Ҡатындан һуң һеҙ инде. Һеҙ шундай ҙур эштәр башҡарҙығыҙ. Беҙҙең халҡыбыҙ өсөн иң беренсе үҙебеҙҙең телебеҙҙе халҡыбыҙ араһында үҫтереүгә ҙур өлөш индергән уҡытыусылар. Бына мин үҙемдең ваҡыттан ғына беләм бит. Беҙ директор беләбеҙ. Уҡытыусыларҙы коллективта подбирай итеп, шул уҡытыусыларҙы үҫтереп, уларҙы кеше итһәң, шул уҡытыусыларың эшләһә, директор маҡтала. Эйе, әгәр ҙә уҡытыусың йүнһеҙ булһа, ул директор ҙа йүнһеҙ. Ғүмер буйы шулай эшләй. Ул тормошта шулай. Уҡытыусы директорҙан белеме яғынан, эш алымы яғынан намного юғары булырға тейеш. Шуға күрә бына мин бер өс йыл китәм тигәйнем. Бер коллектив беҙҙең менән ғүмер буйы эшләгән коллектив бит. Мин әйтәм, китмәгеҙ бит. Пожалуйста, юҡ. Ағай, беҙҙең електе борҙо, хәҙер ял итергә кәрәк тимен. Улар китте, йәштәр килде. Ә йәш уҡытыусылар әйтә, һеҙ әҙерәк кенә бер йыл эшләгеҙ ҙә беҙҙе аяҡҡа баҫтырығыҙ, шуға киттек. Менә педучилище бөткәс, беҙ бит методиканы беләбеҙ бит инде. И бит уҡытыусының, бына йәш уҡытыусының бигерәк тә тәүге ваҡытта. Уны бит бүтәнде күрергә кәрәкмәй. Нимәлер дәртләндереп, эшләтеп, үҙеңдең артынан эйәртә уҡытыусы. И бына бер ни, беҙҙең школа-интернатта балалар килә торған обычно. Беҙҙең интернат булды ҙур. Унда ике йөҙ ҙә бала йәшәне интернатта постоянно. Урын булмаған саҡта бына койкаларҙы алып торғандан теге солдатский ни бар бит инде, элекке койкалар. Душканы алып ырғытам да ике нисә ҡуям, диспансер килә, мин уларҙы кәбеҫтә күреп үҫтерҙем бит инде колхозда, как беҙҙең мәктәп бригада һымаҡ булды инде. Ике гусеничный, колесный трактор булды. Шуңа күрә мин уларҙы тигән. Йосалар биреп, майлап ҡайтара бирәм. Күрмәйҙәр бит инде аҙаҡ. Йә, шулар менән матур йәшәнем. Ну, пожарниктар, башҡа ниҙәр менән һәр береһе менән матур йәшәнем. Әйе. Ну, бәхеттән күрә мин 1000 һум ғына аштым. Әйе, и то бер уҡытыусы, математик уҡытыусы пенсияға сыҡҡан ваҡыт, мин декабрҙа, ноябрь аҙағында курсҡа ебәрәм, бармайым ти. Курсҡа мин әйтәм, эштән сығарып алалар. Мин әйтәм, юҡ, мин аҙаҡ минең өсөн штраф түләйем дә, алырмын буйынса. Ахыры нимәкәй? Мин отчетта шул бер нәмәне генә бер уҡытыусының Курсы юҡ. Аттестация, курс үтмәгән. Шуның өсөн генә уны июндә аҙағында эштән сығарҙым да, приказ яҙҙым да, шуңа түләделәр. Шуның өсөн мин Бына шулай тормошта менә 5-6 һеҙ бөтәгеҙ ҙә балаларҙы яратып, күңелегеҙҙе биреп эшләнегеҙ, дәрәжәгеҙ ҙә юғары, эшегеҙҙе лә юғары баһаланалар. Һәм һәр ваҡытта шулай әйтәм дә, матур, эстән йәш һәр ваҡыт, үҙегеҙ ниндәй булһағыҙ ҙа. Шулай итеп кисерҙегеҙ. Һәм иптәштәрегеҙ һәр ваҡыт яратып, ҙурлап, матурлап торҙолар. Бөтәгеҙ эштәр, бәхисәләр эштән сығам да сығам да. Хәҙер нимә кәрәк? Анда бит аттестация буйынса высшая категория булғандар тороп ҡала. Эштән сығам тиәс, мин сокращение иттем дә, шулай. Молодец. Зилә, Зилә, рәхмәт. Боронда матур инем. Боронда матур инем. Таскилем шунда бөткәнсе. Давай, ни бу? Мин әйтәм, мин бергә группаларына учабыз, аңлатабыз, бергә янабыз. Шунан ҡайҙа командировкаға барам, кереп китәм. Кермәй ҡарап, улар уже килгән, юлды менән звонить итәләр. Ну-ка, возвращайся обратно. Заман анализы һалдырамда мин башта бер шарт ҡуйған. Тост әйтеүселәр йылмайып, бөтөргәнсе күтәреп ҡуя. Аҙағында булһа ла, алда әйтеүселәр шулай итеп ярар. Хөрмәтле, хөрмәтле дуҫтарыбыҙ, курсташтарыбыҙ, ҡәҙерлеләребеҙ, мин хәҙер һеҙгә алыҫ төбәктәрҙән килгән әлеге тау йүнәлештәренән, Сәмәндән уңға боролоп китер юлдарҙан беҙҙең Нәзирәбеҙ, беҙ Аллаға шөкөр, бына ҡай курсташтарыбыҙ менән даими аралашып осрашып торҙоҡ. Нишләптер донъя шулай китте микән инде, осрашып торҙоҡ. Бер ваҡытта бында араны һыуытманы, бына шул ара һыуытмағандарҙың береһе минең Нәзирә һәм уның йәмәғәте Динислам. Динислам беҙҙең дүртенсе июндә выпускаға килгәйне, бергә бергә йөргәйнек. Һәм бәләкәй генә бер тарих, миңә йорт һалған ваҡытта уларҙа Финляндияла ятырға тура килде. Швейцария килмәне. Финляндия. Өйҙәрендә булып, Динислам бик ҙур ярҙам итте. Мин ялан кешене урманға беҙҙә 2 сәғәткә генә баралар, йә 3 сәғәт максимум. Барам да ҡайтам. Ә бында урманға тәүлек баралар икән. Шул тәүлек буйына мине ҡурсалап йөрөттө инде. Һигеҙ машинам да бер кран, һигеҙ машина бура сығарам. Ғәләмәт килеп бура сығарҙы. Шул ваҡытта инде оло ярҙам күрһәткәнегеҙ өсөн рәхмәт. Һәм инде ҡыуаныслы хәбәребеҙ шул. Беҙ бөгөн ошо көндәрҙә Иҫке Собханҡолда Рөстәм Марданов үткәргән кәңәшмә менән хәбәрҙар биреп бөтөнләйбеҙ. Бөрйән, Иҫке Собханҡол, Бөрйән халҡы икенсе һулыш алды, сөнки был һулыш алдырыусыларҙың, йән өрҙөрөүселәрҙең береһе беҙҙең коллегабыҙҙың улы Рөстәм Шарипов, Рөстәм Шарипов. Миңә уны президент аппаратында хакимиәт башлыҡ итеп ҡуйған көндө генә Әхмәт ағайлар менән бергә булырға тора инде Урал батырҙы тамамлаған көндә. Һәм шунда беҙ Әйе, беҙ иң тәүҙә уның телмәр главаның телдәрен беҙ тыңланыҡ. Һәм шунда мин ҙур ғорурлыҡ менән үҙебеҙҙең курс исеменән рәхмәт әйттем, хөкүмәтебеҙгә рәхмәт әйттем. Һәм район халҡына беҙҙең әсәһе менән уҡыныҡ, улы ла шулай була. Егет һәм шулай Рөстәм бөгөн ике юғары белемле экономист. Бына ниндәй улдар үҫтергән, беҙҙең барыбыҙ ҙа шулай. Бына шуларҙың береһе беҙҙең Нәзирәбеҙ. Нәзирә, һиңә ҙур хөрмәт һәм ихтирам менән рәхмәт. Һин минең замечаниемде әйтерһең инде, ашырһың тормошҡа үтәрһең, үткәрсең. Давай, үҙ һиңә. Нәзирә, нигә Рөстәмде итеп ҡуйҙылар бит инде, уже һөйләйҙәр. Радио, радио, телевизор, Динисламға, телефондан шылтыратам, Динислам алды. Динислам улыңды ҡуйғандар, радионы әйтәләр. Уф, мин ишетмәй торам әле, мин ишетмәй торам әле. Мин тыңлап уже ҡысҡырам инде. Ой, Зилә апай, әллә ҡайҙан ишетеп белеп ултыраһың тип. Әле тейәм, радио эргәһендә генә ултыраһың тип. Рөстәм йәштә бит инде, 31 йәштә. 31 йәштә. Иң бер, иң йәш голова республикала. Башҡортостандың 23 июнь һаны. 6 йыл бергә курсташтар менән уҡыныҡ. Дүртенсе, бишенсе курста бит инде өлкән улыбыҙ табырға тура килде. Шул йәйге сессияға китергәрәк, ҡалғы килмәй бит инде, тик 2 айлыҡ баланы ташлап. Әйтәм, юҡ, мин иптәштәрҙән ҡалмайым тип. Әсәйем дә мине дип инде ҡабул итте. Ярар, баланы көтөрбөҙ. Һеңлемдең балаһы бар ине, шуға ҡуша теге баланы көтөп 2 айлыҡ баланы бер айға ташлап сығып китте. Бына хәҙер быға ташлап килә. Мин дә шулай әйттем бына. Бына шулай тип уйлайым инде. Курсташтарҙан ҡалды килмәһә, дәл әйтә бит инде, мин һинең өсөн бында тей лекцияларҙы ятыштырам, эҙеһенә ярҙам итәм, кил, кил тей. Ләлә байҙа белә Ләлә тора. ярҙам итә. Ул минең ҡоҙағыйым. Нигә, нигә ҡайтып китте? Ағиҙелдең нәмәһе була, иртәгә булһа барып килә. Иртәгә була. Иртә булған, иртә ҡайтыр әле. Бергә уҡыным. Шунан беҙ бик дәлә булдыҡ. Бер-бергә берәй билеттар тапһаҡ, һорауҙар тапһаҡ, конспекттар тапһаҡ, тиҙ генә бер-беребеҙгә бирә торғайныҡ инде. Ярҙам иттек. Шунан тороп ҡалмаған тип, Зилә менән Фәзил староста бит инде, йүгереп йөрөп, был бирҙеме, теге бирҙеме тип, йүгереп өндәшәбеҙ бер-беребеҙгә. Шул ярҙам иттек. Нисек тә булһа бер-беребеҙҙе ҡалдырмаҫ өсөн тырыштыҡ инде. Теге баяғы батырға инеп, һеҙ байрам итһәгеҙ, беҙ бындағы бәләкәй театральныйға йөрөй торғайныҡ. Шунда эйе, егет тә батырға йөрөй, беҙ бына театральный үтеп китте. Эш менән үткәрҙек бит инде. Диплом алғас, тағы ла дәртләнеп эшләнек. Бына 40 йыл педагог стажым бар бит инде. Шунан һуң йыл уҡытыусыһы тиһәләр, унда ла ҡатнашып ҡараныҡ. Бары һәр кемдең дә эсендә эйәргә ат ята бит инде. Шунан һуң грант юлларға тигәйләр, уныһын да юллап ҡараныҡ. Аллаға шөкөр, уныһынан да ярар үтеп китергә насип булды. Медведевтең 100 меңлек грантын алырға насип булды инде. Яҡшы эшләгәс, мәктәптә үткәрҙе, районда үткәрҙе, өйҙән дә ярҙам булды. Шунан һуң курсташтар менән һәр ваҡыт осрашҡан ерҙәрҙә осрашып торҙоҡ. Бына Салауат Юлаев көндәре булды, яна Сәштәгә барырға ла тура килде, Баймаҡҡа барырға ла тура килде, Өфөлә лә булдыҡ. Бер йыл Рәми Ғәрипов, әй, Рәми Ғәрипов гимназияһында осраштыҡ. Шунан һуң Ғәйсә Әлмөхәмәтовта ла булып алдыҡ. Эйе, бергә шунда ла булдыҡ, эйе. Унда ла Нәзир беҙгә, эйе, ойоштороп, матур ғына ашһыу, беҙҙе матур итеп ҡаршылап алдың, эйе. Шулай булды, эйе. Мин эш килдем бер дә сәлмәнем. Дүрт балам бар, мин балаларым юҡ. Дүрт балалы кешеләр Рәфисә менән беҙ генә шикелле. Бер йылда һөйләшкән саҡта бөтәһе лә балам берәү, икәү, өсәү тип өндәшмәйҙәр. Шунан берәү килде лә, Рәйхана һин шикелле. Ә һин нисәү өндәшмәй тораң? Һинең балаларың нисәү һуң? Әллә юҡмы тип, бар, нисәү? Дүрт тигәйем. Рәфисә, минеке лә дүртәү. Беҙҙең дүрт бала. Өс ул, бер ҡыҙ. Әле һаман студентым бар. Молодец, молодец. Ана, күрҙегеҙме, бик сибәр ҡыҙыҡай тораймы, матур еңгәгә. Роза, яратып киттем барып инде. Үҙҙәренән һөнәрҙәрен алып, өсөһө эшләп йөрөйҙәр. Өлкәненән затонда эшләй, уны хәрби уҡыталар инде. Уның бер балаһы бар. Икенсе улым иҡтисадсы, Рөстәмдең тоже бер генә балаһы бар, Әмир исемле улым үҫә. Шулар өсөнсө улым уҡытыусы, Субханҡолда уҡыта, кәләш алмаған әле. Алып тип уйлайым. Һәм ҡыҙым бар инде бына, әле һуңғы курсҡа быйыл БГУға биофакта уҡып барырға йөрөй, бишенсе курсҡа. Әле практикаға башланып тора. Әле ул кейәүгә сыҡмаған. Ҡап-ҡара сәсле ине, хәҙер сәсе ҡап-ҡара. Шулай. Шулай беҙ мәктәптә уҡытыусы булып эшләгән саҡта балалар тәрбиәләйбеҙ. Беҙ бөтә кешене лә тәрбиәләйбеҙ. Улар араһында һаусы ла, көтөүсе лә, полицай ҙа бар, уҡытыусы ла, врач та бар. Араһында бәлкем президент та барҙыр. Беҙ шуларҙы тәрбиәләүсе кешеләр. Беҙ уларға тәрбиә һәм белем бирҙек. Шулар ыңғайына үҙебеҙ ҙә тәрбиәләнеп белем алдыҡ. Мин ошо һөнәрҙе һайлауым өсөн ҡыуанам. Нисектер ошо һөнәр иң һәйбәт һөнәрҙәрҙең береһе тип уйлайым. Һәм минең өсөн иң кәрәкле һөнәр булғандыр тип тә уйлайым. Һәм үҙемдән уҡытҡан уҡытыусыларыма ҡайберҙәре араларында ла юҡ бит инде, бына Тимур Әхмәтйәновтар ҙа әйтеп ҡараһаң, улар ҙа юҡ. Бар уҡытыусыларыма рәхмәт ағайға, Мидхәт Рабиларға ихлас күңелдән рәхмәт әйтәм, уларға һаулыҡ теләйем, сыҙамлыҡ булһын. Сөнки студент ул уҡыусыға ҡына түгел, уҡыусыға әле бер тапҡыр ҡарап алһаң да ул тиҙ генә ан итә. Ә студент менән күберәк эшләргә кәрәк, күберәк белдерергә кәрәк. Үҙе уҡытҡан студентыңдың белемле булыуын һәм һинән һәйбәт белем алып сығыуын уҡытыусы теләйҙер тип уйлайым. Ошондай осрашыу булған өсөн һәйбәт. Әлбиттә, элегерәк тә беҙ осрашырға тейеш инек. Бына ойоштора алмай йөрөнөк. Бына тиҙ генә Нәзилә менән Фәнзилдең ойоштороп ебәреүе һәм ошондай матур табында бөгөн ултырыу өсөн рәхмәтлебеҙ. Ошондай һәйбәт табынға шунан Зилә әйтә бит инде, күптәр килә алмай бит, әллә ҡалдырайыҡмы? Юҡ, ҡалдырмайбыҙ тинем. Һәр генә ҡалдырһаң, икенсе юлы икенселәр килә алмай бит, анан өсөнсөләр ҡала тинем. Ошо нөктәгә туҡтайыҡ та ҡуяйыҡ тинем. Эй, категоричный, ибрәдә, Нәзилә категоричный һөйләй бит. Минең мунса әйтте тиңә. Һиндә, әй, һиндә һөйләй. Нәзилә категоричный тинем. Юҡ, ул, әй, ул, әй, ул, ана шулай. Шуға Ул телефондан һөйләшкән. Тәүәккәлләйек тә ошо ерҙә туҡтайыҡ та. Күп булһа булыр ти. Күп булһа булһын, осрашайыҡ тинем. Шунан әйттек бит тағы бына, һөйәр әйтте, 5 йылдан һуң осрашайыҡ тинем. Бәлки 5 йылға ла һуҙмайым. Бына минең тағы бер тәҡдимем бар инде, һеҙ нисек ҡараһығыҙ? Бәлкем икенсе йылға тием, берәй районда осрашһаҡ. Мәҫәлән, бына беҙ Бөрйәнгә барайыҡ. Беҙҙә Шүлгән мәмерйәһе бар. Шүлгән мәмерйәһенә киләсәктә бит инде унан күсермәһәң генә эшләһәләр, унда эстә инеп тә булмаҫҡа мөмкин. Шуға хәҙер бөтәгеҙ ҙә оло йәштәһегеҙ, бергәләшеп, йыйылышып, шунда үҙ нәмәләрегеҙҙе алып, машинаға тейәлешеп, бер билдәле көн билдәләйек тә барайыҡ әйҙә. Бер Бөрйәндә ойошторайыҡ һәм бергәләшеп кафе Пещераға барып, Шүгәнташта ял итеп Ә нисек ҡайтырбыҙ. теге һеҙҙең ниндәй нигеҙ бар әле? Урал туғайы бар унда. Юҡ, юҡ, ҡуна торған ер ҡайҙа бар әле? Мәндә унда. Әнә шунда тип, давай бер көнгә барайыҡ. Талҡа бар бер. Һәйбәт кенә ял итә урын. Ял йорто ти, шуңа Шунда барырға була. Шуңа мин үҙем менә уйлайым, Юҡ, әгәр дә яланда. килеп сыҡһа, әйҙә икенсе йыл Бөрйәнгә барайыҡ, Сәмирә бар, Фәнүзә бар, беҙ бергәләп ойошторорбоҙ ҙа. Шунда осрашырға барған хәтле бер барайыҡ әйҙә. Ә 5 йыллыҡтан һуң ошонда Өфөлә осрашырға килә. Муш осрашырға. Бына шунда генә күрмәгән адам, бер йәшәй. Кешеләр генә Әхмәт ағайҙың башҡалары кеше күргән юҡ. Эй, ойошторошоға Әхмәт ағай бар, уртаҡ Мин былай шулай тиһәм, әйҙә генә. Рәхмәт. Барлыҡҡа тост. Молодец. Та что еще и бьют до конца. Заря, Мин бер командировкаға барһа, аны Денислав бөкләп алып ҡайта, ҡундырмай ҡайтармай. Барып, анда ҡунып, рәхәтләнеп йөрөп ҡайта инде. Нәзирә Муса яға ти. Муса бар. Муса бар. Яңы Муса таңмы? Яңы Муса бар. Шуларны ғына бөтөп бара, әле эшләргә. Дәүкә иҫкә төшөрә. бар. Мин дә үзем тост әйтеп алайым әле. Әле вакыттан үкенәмен, эх, әллә нинди булган иде, әйтәлмәй калдым дип. Күпме дә ул тост итеп көйләнмәде, ә эш дигәндә, эш дәверендә көйләнде. В рабочем порядке дигәндә, Без дә чынлап та күпме кабатта хакта үзебезнең төркемебезне, йөрәкләребез әле тибеп торган чакта, шушы төркем дип тибәсә, хатирәләребез, мейләребездә, аң-зиһенебез имин чакта, шушы төркемебезне һәм университет укытучыларыбызны хәтерләсәк, чөнки без гомерлек үзебезгә юнәлеш алдык, гомерлек үзебезгә белем алдык һәм башкалар, һәм башкалар. Шуңа күрә дә зур куаныч белән яшәйбез. Кыска гына справка. Миңа артабан да укырга тура килде инде агайны. Свердловск педагогия институтын тәмамлап ташладым, Башкортстанның президент эргәһендәге идарә академияһен дә тәмамлап ташларга тура килде. Шуннан һуң инде эшләгәч, республикабыз, безнең мәгариф министрлыгы, җитәкчеләребез, хөкүмәтебез күреп торды, мәгариф өлкәһендә нинди наградалар бар, шуларның барысын да алганда алганбыз, әлбәттә, награда итеп эшләмәдек. Эшләгәч, күрәләр. Һәм инде Зилә Шәкүтовнаның тел ярдәмнәре белән бергә Башкортстанның ел укытучысы да булып китеп, азактан Рәзәйнең ел укытучысы булып, эшләр эшләп ташладым инде. Малайлар үстереп алдык. Агачлар утыртылган. Ике малай. Улар телевизордан күрсәтеп торалар. Алар бер матур итеп, улар җитәкчеләр бит алар. Яшәлекләр. Улар СМИ белән эшләйләр. СМИ, СМИ. Средства массовой Искәндәр һәм Илгизәр. Менә шуңа күрә матур юнәлеш биргәннәр өчен мин һәрвакыт рәхмәтлемен укытучыларымга. Мидхәт Ханыш остазым һәрвакыт минем белән эргәмдә. Әхмәт агай белән аерылышкан юк гомер буена бергә. Марат Вәлиевич инде минем гыйльми дәресем. Без уның белән шулай ук һәр вакыт бергәбез. Менә килә генә алманы. Унһыр ашаса, мин матур итеп һөйләбем. Һәм инде тегән аралашып Шуңа күрә лә артабан да менә матур тәкъдимнәр булды. 5 ел дигән тәкъдимнәр хуплап каршылайым. Районга барып очрашуны да хуплайым. Чөнки кайда гына барсаң да, шунда ук, шунда ук, шунда ук минем йортыма да барырга мөмкин, юл өстендә генә тора ул Карлыктау дигән районда, Әүле дигән авылда. Юл өстендә. Әйдәгез әле бергә-бергә шулай итеп очрашып дәвам итәйек. Һәм хәзер инде безнең Мидхәт Әхмәтханович Йырлай. бик кабалана. Бер шиш Йырлай һәм бии. Бер ел белән кайтарабыз. Йырлай. Һәм Транспорт көтә. тосты кушарлап кына безнең кадерле Райхана Кашапова әйтеп куясың. Әйдә, Хәзер менә тыңлап утырам да, һеҙҙең сығыштарығыҙҙы шул тиклем ҡыуанып утырам, кинәнеп утырам. Ул мәктәптә директор әйтте, мәктәптәге эш, ғаиләләге тормош шул йөктәрҙе күтәргән иңдәр. Аҡыл, һәләт, сәләмәтлек, сабырлыҡ. Ул эштә бит әле барып дәрес биреп ҡайтыу ғына түгел. Ул званиеларҙы, ниҙәрҙе бит андай уҡытыусыларға бирмәйҙәр. Көнө-төнө ҡайтҡас та йоҡламай. Төндәрен дәфтәрҙәр тикшереп, дәрескә әҙерләнеү. Һәр бер баланың яҙмышы Төшкә керә, төшкә керә. күңелеңдән үткәреү. Төрлөһө бар ғаиләләрҙең ауылда. Ҡайбер ғаиләләрҙә проблема юҡ. Проблемалы ғаиләләрҙең балалары мәктәптә лә проблемаға әйләнә. Уларҙы ла алар өсөн борсолоу. Һәр хәлдә уҡытыусы, идеаль уҡытыусы ние һеҙҙә барыбер сағыла тип кинәнеп ултырам. Шунан Мостай ағайҙы бөтәгеҙҙе яратаһығыҙ, уҡытаһығыҙ, яҡлайһығыҙ, һөйләйһегеҙ. Ул ошо табында булһа, Шатлам һыуым әле йотолмаған да, атҡан уғым сәпкә етмәгән дә, сәтләүегем сәскә атмаған да, кәкүк оя ҡороп бөтмәгән дә, ашыҡмай тор ҡартлыҡ, ҡабаланма. Бер мөхәббәт йыры йырлайһым бар, һағыш уттарына сыҙай алмай ергә ятып, ярһып илайһым бар, ашыҡмай тор ҡартлыҡ, ҡабаланма. Ҡабаланма ҡартлыҡ, бер мөхәббәт йыры йырлайһым бар, һағыш уттарына сыҙай алмай ергә ятып, ярһып илайһым бар. Мин бик бәхетлемен. Донъя мәшәҡәттәре итергә мәжбүр итә. Хәҙер горячий белән эшләп. Торғанда бер подъездда торҙоҡ. Әле шул уҡ бер өйҙөң ул бер яҡ беренсе подъездда мин икенсе подъездда. Беҙ бына әле ул һөйләне, Муса Гәрәйҙең шиғыры. Беҙ һәр ваҡыт классиктар урамында йәшәйбеҙ. Достоевский, Муса Гәрәй. Юлдар менән бер курс алда уҡыны. Надо дистанцияны онлайн дөрөсө мин бер курс өстөн үткәс академик отпуск алып дистанцияны онлайн укып, кырбанраҡ матурыраҡ күренә кеше. А то ваҡыттары да яҡындан ваҡыттар да күренә башлай. Дөйөмләштер өсөн. Шунан һуң Мидхәт минең әсәйемдең сәйен тәмләп ҡараған кеше 63 йыл самый ямғырҙы бәндә улар гастролгә килде. Мидхәт ансамблдең солисы университеттың. Улар мин иҫке насипта академик отпускаға эшләп мәктәпкә. Улар беҙҙә фатирға төшөп киткәндәр инде. Юлдар һәр ваҡыт осрашып торҙо һәм бергә. Бая әйттем бит инде. Мин бер нисә йылға Мидхәт тороп ҡалдым кафедрала. Беҙ бер ҡанат төшкән булып тойолдо. Ләкин беҙ осрашып торҙоҡ. Юлдар бер булды, уйҙар бер булды. Киләсәктә бына һеҙ генә шулай бергә-бергә бер-берегеҙҙең алыҫтан осрашырға мөмкин булмаған хәлдә лә хәҙерге технология хәҙер һәйбәт, телефондан һөйләшеп, ләкин телефондан һөйләшеп осала китә, яҙышып, аралашып. Хат жанры юҡҡа сыҡты ошо арҡаһында. Кешеләр эмоциональ итеп үҙҙәренең фекерҙәрен әйтеү мөмкинлектәрен юғалттылар. Бына шул хат жанрын аны жанр тип йәнләндерергә кәрәк. Ул бик һәйбәт һәм көндәлектең бер өлөшө. Әйҙә бына шулай хөрмәтләп саҡырыуығыҙға һеҙгә ҙур рәхмәт. Менә Салауат та һабантуй саҡырыу әйткәйне, ҡабат-ҡабат. Һине шылтыраттым да шылтыраттым икән. Кемдер егет кеше шылтыратты миңә. Зелин микән? Рәхмәт. Владислав уртаҡ булын. Донъямда бараға килә. Бына ошо ғына һүҙ булды, Әхмәт ағай. Ирендәй барып шулай итеп. Шул йылды минең кереп китте. Может быть, уҡымай ҙа ҡалғандыр. Ҙур рәхмәт. Бөтә Башҡортостандың аҡылы. Әле тыңлайыҡ әле. Бөтә бер-беребеҙҙе тыңламаған әле беҙ бер-беребеҙҙе тыңларға тейешлек. Шуға күрә лә мин хәҙер шулай уҡ беҙҙең күренекле коллегабыҙ столичное образование столичное образованиеның бер вәкиле, беҙҙең курсташыбыҙ Рәхана Кашаповны ғәфү бирәбеҙ ҙур теләк менән. Сөләйман бейҙе туғанда беләйек. Мин туғанда Сөләйман бей. Ҡыҙыу-ҡыҙыу ғына инде. Сөләйман бей. Кем? Шарафутдин. Шарафутдин. Әйҙә тыңлайыҡ әле. Ҡартая, наверное, кеше более сентиментальный була инде ул. Һуңғы йылдарҙа бына ошо осрашыуға булғандыр инде. Мин гел үҙебеҙҙең университетта уҡыған ваҡыттарҙы иҫкә төшөрҙөм. Иң беренсе сиратта мин иҫкә төшөрә торғаным Бөрйәнде. Университетта ул бит инде бик матур пианиноны уйнай торған ине. Беҙ ни ваҡытында, перемена ваҡытында, унда тәнәфес ваҡытында ултырып язай торған. Хәтерләйегеҙ микән? Беҙ хәтерләйегеҙ булмаған. Шул замандарҙы хәтерләйем. Шунан хәтерләйем. Бына һеҙҙең тиде Өлсиә беҙгә ҡарап үҙҙәре. Ана теге положение беҙ өсөн ул ваҡыт йәш ҡыҙҙар, беҙ бит инде 14 килгәндәр, уҡып уҡыса түгел инек. Венера анда инде ултыра, Таңһылыу апа, Өлсиә күп итеп теге кефир тултыра бит инде, ашарма тултыра, бада университетта инде уҡытыусылар. Лекция уҡый, Өлсиә кефирын эсеп ултыра, ятып ултыра торған ине. Шунан Зилә бит инде уже в таком положении беҙ ҡыҙҙар менән аптырай торған, шулай йүгереп йөрөй торған ине. Хәтта нишләп йөрөй була тип, ул йүгерлек хәлдә була микән, икенсе ул ваҡытта күпләр аптырай торған ине. Миңә шуға күрә, наверное, ошо осрашыуға булғандыр, һәр ваҡыт күптәрегеҙҙе иҫләйем. Нишләптер Нәфисәне мин уйлап, Нәфисә апай бар инде, апай инде. Ул иң оло өлкән ине бит инде, оҙон сәсле матур, йүгерә торған ине. Мин аны почему-то һеҙҙең 5 бала тип хәтеремдә ҡалған нишләптер. Һеҙгә ҡарата тағы тип тырышып тапты тапты. Ысыннан да инде беҙҙең курс эштәре көслө булыуына ҡыуанып, күптәрегеҙҙең исемдәре инде газета аша, телевизор аша, былай теге Зилә Шәүкәтовна аша ишетеп белеп, бик шатланып ултыра торған инек. Хатта үҙемдең коллегаларым да, үҙемдең туғандарым да әйтә торған. Беҙҙең курс бик көслө курс булды. Күңелле, һәйбәт үткән. Шуға күрә беҙҙең тормоштоң бына ошо уҡыған өлөшө ниндәйҙер беҙҙең үткән ғүмерҙең бер өлөшө матур, бер төш һымаҡ та түгел инде, бер өлөшө матур, бер өлөшө булып ҡалды, матур өлөшө булып ҡалды беҙҙең тормошта. Шулай булып ҡалдым да инде, шуға күрә бына бөгөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Мин даже уйламаған инем дә, Зилә кисә беҙгә шалтыратҡас, мин аптырап киттем. Нигә бөгөн Сәғәт 12-лә мәкәмәнең вручили, сәғәт 12-лә осрашыуҙар була тип көнөм көлөм инде, мин алданыраҡ килмәгәндер тип. Шуға күрә һеҙгә ҙур рәхмәт. Үҙем тураһында әйткән ваҡытта мин бер ерем дә шатлыҡ теге маҡтана алмайым. Ябай бер мәктәптә эшләп йөрөгән. Ябай бер ерем дә әйтә алмайым, но нисек эшләнем, шулай эшләйем. Ҡыҙым бөтә, ҡыҙыма 2 высшее образование бирҙем. Бирҙек, университет бөттө, академия бөттө. Бөгөнгө көндә регпалатала матур итеп эшләп йөрөп ятам. Аның ниләре менән ҡыуанып, шатланып йәшәйем. Кейәүгә сыҡҡанмы? Ҡыҙым кейәүгә сыҡмаған. Шулай итеп. Ә инде тормош тигән нәмә үтеп китә бына бөгөнгө көндә. Нигә балаларға аттестат биргән ваҡытта мин шундай һүҙҙәрҙе әйткән инде, компьютерҙа әйтәм инде. Надо жить так, чтобы потом в конце оборачиваясь, чтобы мы не сказали, что что-то мы не успели и что-то или жили не так, прожиты жизнь не так. Чтобы у нас, по-моему, не у всех так не вышло. У каждого своя жизнь, у каждого свои достижения, потому что это наша жизнь, это был тормош. Балалар үтеп китә, һәрберегеҙҙең әле ишетеп торам, тормоштарығыҙ бик матур, балаларығыҙ бик үҙегеҙҙе шатландыра, үҙегеҙ ҙә бик матурһығыҙ. Нурыстан балалар тип ҡыуанып йөрөй. Эйе, шулай итеп торам. Шулай күрә бөтәбеҙгә лә иҫәнлек, һаулыҡ, шулай итеп артабан да йәшәп, балаларығыҙҙы шатлыҡ күрергә яҙһын. Минең шуның өсөн Йылмайып, башып йылмайып. 22 заказ иткән күберәк аҡса килер инде. 35 йылға, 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 Беҙҙең арабыҙҙа булмаған курсташтарыбыҙҙы һәр беребеҙ яҡшы урындары йәннәттә булһын. Беҙҙең ысынлап та илтерәп торған егеттәребеҙ булды. Мәҫәлән, Рәмзи ул беҙҙең башҡорт хәрәкәтендә һаулығына ҡарамайынса башҡорт хәрәкәтендә биләмә булды. Балағатайҙа ул беҙҙең башҡорт хәрәкәтенең актив булды, ағзаһы булды. Ҙур эштәр башҡарҙы. Бөрйән әлбиттә шулай уҡ ҙур эштәр башҡарып, башҡорт әҙәбиәтендә, башҡорт фәнендә эҙ ҡалдырып, шиғриәттә яҙыусылар союзы ағзаһы, фән кандидаты ҙур эштәр ҡалдырып китте, иртә китте әлбиттә. Уҡытыусыларыбыҙ ҙа күптәре юҡта, барыһының да урындары йәннәттә булһын, рухтары яҡты булһын, бөгөнгө көндә уларҙың да йәндәре күктә осоп, ҡанатларын йөрөһөн, беҙҙе лә баҡайыҡ бер минутҡа ҡарап. Гөлдәр үлде, гөлдәр гөлдәр бар ине. Беҙҙән тотороп ҡалдыҡ бер йылға ла. Беҙҙең менән уҡынылар. Ул ҡалды, бәләй. Я знаю, что очень здорово много помогали, вы его очень часто поддерживали, и за счет этого ему вы ему продлили жизнь, поэтому, наверное, он и жил дольше, поэтому вам большое спасибо за это отношение. Это очень хорошая была помощь. Я это знаю. Zaman siri. Тормош дауам итә, йәшәү дауам итә. Атмаған гөлдәр сәскә ата, атманы көлөн килеп ҡуя. Тормош ҡануны. Ә хәҙер беҙҙең төркөмөбөҙҙә шулай уҡ ялт итеп торған әле лә сәскә кеүек әҙ генә лә үҙенең йәшлек сибәрлеген ташламаған, дәртен ташламаған, матур телен ташламаған, буйһынын ташламаған. Ғафуриҙең иң матур төбәктәрендә тыуып, бөгөн Ишембайҙа матур итеп йәшәп ятҡан курсташыбыҙ Таңһылыуға өлгөрәбеҙ. Беҙҙекәйләрҙе башҡорт башлығы. Мине Ғәлигә килеп ныҡ ярата ине. Шуңа минең Ишембай районында Ватан ауылында йәшәгән бөтөлдө лә Кистәр ауылында. Бының миңә отношение үҙгәрҙе. Не, Ғәлигә килеш. Мин бит типләрҙе башҡортлаштырам. Һин батмай. Һин дә Мин дә бит типләрҙе башҡортлаштырабыҙ. Улар бында барып, мин дә минең миссиям ауырыраҡ тип. 42 йыл эшләнем, 43 йылға китә, быйыл стажым. Алла бирһә, аттестацияға, комплектованияға кереттеләр, эшләргә Хоҙай һаулығын бирһә, насип итһә, эшләрмен тим. Ысынлап теге бая Әхмәт ағай менән Мидхәт ағай әйтте. Эш кешене все равно воспитывает, ти бит. Өйҙә халат белән тәпешкә кейеп алаһың да, урамға сыҡҡанда ауыр инде галош өҫтөрәп ебәрәһең. Шунан балалар ҙа әрләгән уҡытыусылар әйтеп, әрләп Йәлләмәгеҙ, йүгерһендәр. Бына мине әллә ишәттәге ҙә йүгерә алмайым хәҙер ти. Шуның шикелле минең дә наградаларым булды. Отличник, методист, РФ-ның грамотаһы, РБ-ның грамоталары булды. Тырышып ҡына эшләнем. Грантҡа башлағайным, кире һүтеләр. Таңһылыу, һинең былай ҙа йоҡоң насар, һин былай ҙа йоҡлай алмай алайһың. Если һин аңа тотонһаң, совсем йоҡоңдан яҙаһың. Ысынлап, бессонница күп мөсөйөс. Бөтөн ғүмер буйы тигән һымаҡ барып ситәм. Бер көн йоҡлаһам, икенсе көн йоҡламайым. Беҙ икәү бер ишеккән, миңә ҡунаҡҡа килеп йоҡламаған. Бына икебеҙ ике сафҡа итә әйбәт була. Мин менә бөгөн вообще йоҡламағанмын. Дейем дә, Потому что берәүҙе үтергәнләр тинеләр, шунан мында переживать итеп, Мин киләме, килмәйме? Әсмә менән уҡырға килгәс, минең ауылдашым Әсмә минең иң яҡын подругам. Әле дә бер мәжлесенән ул мине ҡалдырмай, мин ҡалдырмайым. Мин Әсмә Әсмә менән Аралашып уҡып йәшәйбеҙ. йөрөнөк. Эйе, менән уҡып йөрөнөк. Улар иртәгә бер ҡабатлаша һөйләштек инде. Шунан Әсмә әйтә, эй, Таңһылыу, беҙ бәхетле бит, эй, Таңһылыу, беҙ бәхетле, ти. Кешеләр полный бәхетле, но беҙ ярты ла бәхетле, ти. Ысынлап, беҙ шул университетҡа кереп уҡыуыбыҙҙы ситтән тороп уҡыу ярты бәхет. Барыбыҙ шуны ла ҙур бәхет итеп ҡабул иттек. Кит әле, ошо уҡып интегеп йөрөргә эҫелә. Эйе. Мин бер ҙә Шунан уҡымайым. университетта үҙемдән һуң энем уҡыны, өс һеңлем уҡыны. Беҙ университетты бишәү үттек. Шунан ике ҡыҙым уҡыны, әллә нисә племяннигым уҡыны, хәҙер внугым йыйына, Алла бирһә. Университет дом родной. Беҙ көләбеҙ, беҙҙең унда вакансия бар, беҙҙең бер урын бар, быйыл бына Айнур керергә тейеш тип. Внугым быйыл 11-нсе бөтә, диплом ала, Алла бирһә. Минең ике ҡыҙ үҫтерҙем. Бына Зилә, Фәнзил бик яҡшы беләләр, өйҙә ике ҡыҙым да яҡшы белә. Береһе режиссер булып оҙаҡ ҡына эшләне, тамашала режиссер ярҙамсыһы булып, Алһыу Ҡотлоғужина, Гөлшат хәҙер иренең фамилияһы менән Сабирова булып китте, ул отдел выпускала ултыра, әле ике ул тапҡандан һуң ҡыҙ табайым тигән өсөнсө улын тапты. Дүрт внугым бар. Өйгә ҡайтһалар, нәнәй, әйҙә, футбол уйнайыҡ. Футбол тимәй бәләкәй, футбол уйнайыҡ ти. Футбол уйнайыҡ. Сауыт бирҙе. Футбол тип алам. Минең дә шул футболда уйнайым, тау шыуам, тау эшләп бирәм, ҡышлауға эшләйем. Ней, һәр возрастта Эшең юҡ икән? Бар. Аларға внимание күберәк булырға кәрәк. Чтоб яратһындар тиһәң. Ней, һәр возрастта үҙенең матур прелестьләре бит. Мин һис ергә еткерә алмайым. Еткерә алам тип уйламайым да. Фирүзә Абдуллина тигән бер шағирәнең ул башлап ҡына яҙа, Баймаҡтың бер йомро ғына матур ғына ҡыҙыҡайы шиғыры. Йәш ҡатындар һомғол буйҙарына кейеп ҡара күлдәк һайлайҙар. Ни кейһәләр ҙә һай килешә, йәлләберәк миңә ҡарайҙар. Тал сыбыҡтай ғына буйһындарым, өйәңкеләй булып нығынған. Йәлләмәгеҙ мине йәш һылыуҙар, мин түгел ул һеҙгә күҙ ҡыҙған. Йәшлек, иҫәр йәшлек шөкөр артта ҡалды. Аҙмы күпме аҡыл йыйылған. Миңә хәҙер бөтәһе лә ярай, бер нәмә юҡ миңә тыйылған. Эй, бигерәк яратам ошо йәшемде, өй төҙөлгән бала иламай. Бер кем миңә аҡыл өйрәтмәй, бер кем минән отчет һорамай. Йәшлек ваҡыты шөкөр артта ҡалды. Сал ҡартлыҡҡа әле ваҡыт бар. Самый ҡолас ташлап йәшәр ваҡыт. Шунан самый ҡолас ташлап йәшәр ваҡыт. Мин үткәндә хатта урамдар. Йәш ҡатындар, һылыу йәш килендәр, һайлап-һайлап күлдәк кейегеҙ. Минең күңелдәге бәхет шатлыҡ күлдәктәрҙән матур, белегеҙ. Бу кеше, моны Ҡырмыҫҡан районы тиҙәр. Эйе, Ҡырмыҫҡан районында йәшәй. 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 Үҙе йомошо менән шунан әйе. Эйе. И мин моны аның рөхсәте менән алдым репертуарыма. Әле сығарғаным юҡ, конечно, ул да. Чудесный мир тигән, ғәжәп донъя тигән сайты бар. Бөтөн шиғырҙары шунда. Ҡыҙҙар, Бына мин китабы сыҡты. Оятһыҙмын, минең нием юҡ, интернетым юҡ. Мин эшләйем. Мин баш ултырырға ваҡытым юҡ инде. Ваҡыттан түгел, мин аны сосёт килә. Ҡыҙҙар, Минең былай да юҡ. ҡыҙҙар тип әйтәм инде, хәҙер беҙҙең курстан ҡыҙҙар ғына ҡалды. Әфәнде Петрович. Хәзер бастылар. Так. Килә. Бәйбей. Телефон басты. Һәр ғүмерҙең миҙгеленең үҙенең матур, ямьле мәле бар. Йәшлек теге нейҙән Байса Хөсәйеновтың әйткән ни бар бит. Ҡыҫып ни һөйәр өсөн биҙе менән матур, нигә бала үҙенең сабыйлығы менән ғәжәйеп, бына ҡартлыҡ үҙенең мудросы менән, тормошто аңлауы менән, тормошҡа уже розовый күҙлектән ҡарамайынса, башҡа төрлө күҙ менән ҡарайбыҙ, әйбит. Бына күп иптәштәр ниләр артта күтәреп китте Ысынлап та минем тигән аяҡ нәмә бар. Алла бирһә, беҙ оҙаҡ йылдарға иҫән булһаҡ ине, оҙаҡ йылдарға беҙ осрашып, хәбәрләшеп йәшәй алһаҡ ине. Барыбер ҙә шуның өсөн. Әйҙәгеҙ, шуның өсөн тестирующийҙар эшләгәнен белә. Балам да эсәк, балам да эсәк. Бөтәгеҙгә лә ҙур рәхмәт. Күрешергә яҡын. Киләһе күрешкәнгә тиклем бөтәгеҙгә лә ҙур рәхмәт. Бик шатмын күрешкәнгә. Урыҫ мәктәбеме? Башҡорт мәктәбеме? Урыҫ мәктәбе. Урыҫ мәктәбе. Урыҫ мәктәбе. Ана шулай, вот молодец. Рәхмәт. Рәсемә. Белеп кенә. Белеп кенә. Әйҙә, керәбеҙ. Ҡәҙерле дуҫтар, ҡотлауҙарҙы артабан дауам итәбеҙ. Минең эргәмдә генә шулай уҡ республикабыҙҙың танылған уҡытыусыһы Башҡортостан Республикаһында уның хаҡында бик шәп материал баҫтырып сыҡты. Бөтә республикаға Башҡортостан гәзитендә уҡығанһығыҙҙыр. Ярты йыл килә. Мин дәртләнеп ҡыуанып ултырам. Үҙемдең Сажидә Галимова хаҡында әле инде рәхмәт бирәбеҙ. Ул Салават районының мәғариф бүлегенең мәғариф идараларының методика кабинеты мөдире һәм методисты. Әйҙәгеҙ. Мөдир ханым, Башҡортостан уҡытыусыһына ла минең материалдарым сығып тора бит, билдәле. Танылған методист. Ай, танылған тигән 31 йыл методист ҡыҙҙар, дөрөҫөн әйткәндә. Быйыл Бесәй бер шулай мешать иттеләр, тимә. Юҡ, бесәй түгел, бер Ну, ни сығанда икән, ҡайҙа йөрөгәндә. Тырышыла йөрөгәндә. Тырышыла йөрөгәндә. Тырышыла йөрөгәндә, бесәй ҙә бирелә инде. Беҙҙең кеүек теге сысҡан тотоп интегеп йөрөмәй инде. Мин методист булып эшләйем бит. Точно, точно дөрөҫ әйтәләр. Өйрәтеп кенә йөрөйбөҙ. Әйе, юҡ, улай түгел әле. Улай түгел әле. Уҡып бөткән ваҡытта мин мәктәптә директор булып эшләнем бит инде. 5 йыл мәктәп директоры булып эшләнем дә. Шулай беләбеҙ. Әйе, методиканан дипломды Ғәләм Абдрахман Абдрахман улынан методиканы яҡланым бит инде. Шунан как раз начальник отдела образования Марс Маратович мәрхүм инде. Ул һәр ваҡытҡа теге ҡағыҙ тапшыраһың бит инде. Һәм методиканы яҡлағанды, 5-кә яҡлағанды күрҙе лә инде, былай әйтә инде. Мәғариф бүлегенә методист кәрәк. Бына һинең уңа кеше кәрәк. Теге мәктәп директоры булып эшләгәндә күрҙе бит нисек эшләгәнен. Шулай итеп мине метод кабинетҡа алып ултыртып ҡуйҙы ла. Бына хәҙер нисә йыл, ике әле өс йылдан бире методист туған телдәрҙе уҡытыу буйынса методист инде. Хәҙер урыҫ теле уҡытыусылары, башҡорт теле, татар теле, инглиз теле, әй, урыҫ теле тип әйтәм. Шунан һуң, әй, тағын да Башҡортостан мәҙәниәте, Башҡортостан тарихы, менә шулар бөтәһе лә минең инде. Оптимизация бит эше. Әйе. Ух, берәй йыл ғына, может, эшләтһәләр быйыл эшләр тимен, но ныҡ барыпты. Әйе, эшләтмәҫкә лә мөмкин, сөнки оптимизация тип әйтәбеҙ бит инде. Метод кабинетта ҡыҫҡартылыуға әле китерергә могу, но үҙемсә ни инде. Алар мине кит тип әйтмәйҙәр, үҙемдең китәм килә дөрөҫөн әйткәндә. Ҡарыҡты, но улым Алла бирһә быйыл уҡып бөтһә, еңел булып ҡалыр тип уйлайым инде. Вторая вышка бит инде платный инде, шуңа пришлось әйтергә. И еще улым өйләнде лә, туй үткәрергә тура килде, шунан һуң шул туйҙарға судаларға тура килде. Шулай ҙа инде, туйҙарҙы Уфала үткәрһәң, шулай әҙерәк нейерәк була инде. Әйе, өс бала тапҡайны. Икенсе йылда уҡып бөтөү менән, шундай кешемен мин, үҙемә һүҙ ҡуйғайым инде. Йәнә уҡып бөткәс, бер йыл эшләйем дә, аҡса йыям да, за границаға барып ҡайтам да, менә 7 майда гына уласай булдым. Кызымның улы бар. Улым алданрак өйләнгәйне, әллә пока алар яшьрәктер алар, ни пока бәбәйләре юк. Шул, шундый хәлләр инде. Ну, Башкортстан инде башкорт теленә метрес буларак алар Әзер шәһәрендә итәкче булгач, без белә инде күпме конференцияләр үткәрергә туры килде безнең районда. Шуннан ул иң беренче Шәһәрнең итәкчелегендә үткәрде дә конференция. Шуннан ул мине ебәрде, бөтен Северо-Востокта конференция әзерлә дип инде. Шуннан бер заман Рәфкать Фатыхович белән икәүләп шаккатылганда Аскынга барып, ни, конференция әзерләп кайтады дигән вакыйга. Анда киттем, бер курайсы, бер бейүсе, бер ер салдым да, ни, Ханов, ни, сопранолары килеп алып китереп куйды. Шулай күп конференцияләр үткәрергә туры килде. Шуннан быел ел укытучысы бәйгесендә йөрибез дә, әйтәләр инде, 20 ел быел ел укытучысы бәйге башланганга диләр. Мин әйтәм, Аскын, мин ничек йөрим? Мин быел 20 ел буена ошо ел укытучысы бәйгесендә йөрим бит әле дип. Мин үзем шаккатып куйдым. Ел һәм бер укытучы әзерләп китерергә туры килә. Әйе, ике победитель инде чыгардык, инде ике гран-при белән Салават районында. Бере белән республикада барып кайтырга туры килде. Шулай итеп, Зөя Шәфкатовнага зур рәхмәт, ягъни ул һәрвакыт миңа поддерживать итеп торды. Әйе, көз куәт биреп торды. Агы Рәсәп Рахманова килде, ул да теге терәк-таяныс булып үзен эшкә дәртләндереп торды. Хәзер менә Гөлсә Гиниятовнаны тату яшәйбез. Һәр берегездә теге конференцияләр вакытында күргәнем бар, очрашканым бар, бөтәбезне дә хәтерләйм. Исән-сау очрашып торуга язһын. Нәфисә кайда гына нидер бер конференцияләр күргәнем шикелле бит. Кайда очраштык. Әйе, ну, Вот рәхәтләнеп. Вот рәхәтләнеп. Анда рестораннарда Стерлитамакта икәү очраштык. Туфан нисәнсе елда? Туфан. Әйе, шулай. Иптәше 4 ел үлеп китте. Үзем генә калган. Өйдә балаларга. Илсөяр белән икәү. Мичтә торгайнык. Илсөяр нигә килә? Илсөяр нигә? Гастрольгә килә дә инде. Хәзер без аларга сәскә бирәбез бит инде. Хәзер Илсөяр әйтә, концерт үткәсе килә дә ала инде был әйтә. Концерт үткәсе килә инде ди. Киләм. Ул миңа сәскәләрне тәҙрә аша биреп кайтаралар. Иртәгә тагын китерәбез, шул аларны үзләренә тапшырабыз. Әйтә бит инде, миңа сәскәләр шул кадәр ялан сәскәләр еле ул вакытта ялан сәскәләр диеп китерәбез. Ул да әле. Шулай итеп, менә шулай очрашып торабыз. Балалар инде иптәшләргә җиңел булмый. Мәрьям Гатаулловна, Бөтәбезгә дә бүгенге очрашуга килгәнегезгә рәхмәт. Бер башланып Шәфкатовнага әйтеп, шуннан Зилә Шәфкатовнага башкаларны күтәреп. Ҙур рәхмәт Фәнзил Бүләковка, рәхмәт Зилә Шәфкатовнага, беҙҙе шулай осрашып торғаны өсөн. Һәр ваҡыт беҙҙең шулай етәкселәребеҙ булып ҡалығыҙ. Ну, конечно, мин 25 кеше менән килеп Фәнзил уйлаған. Хәҙер ни хәҙер йыйылған? 20 кеше йыйылған. Әйе, һәр берҙәре шулай килмәне килмәне. 20 кеше. Әйе, бына был дуҫлыҡ былай тип әйтәйек. Осрашыуға яҙһын. Иҫәнлектә, һаулыҡта тип әйтәйек. Һәм бөтәбеҙ ғаиләләребеҙ имен булһын. Балалар имен булһын. Йәм-йәшәрҙәр имен булһын. Шулай бит, әйҙәгеҙ. Батып, батып, да? Салават йыйындары менән башҡа үтмәй. Салават йыйындары менән башҡа үтмәй. Ҡалай үпкәләне. Нәзирә алып ҡайтырға китә, Нәфисә әйткәс миңә килә икән тиһә, Нәзирәгә бара. Ул тоттолар, беләме? Нәзирәгә әйтә. Нәзирә менән дружить итмәй торғайным, ниңә һин аларға бара, һәм ниңә барҙың, шулай ти, әйе. Нәзирә шунда ултыра. Нәзирә, егетем. Бөтөн ҡуйығыҙ хотя бы. Юлда бит бер калмай. Төркөмлөгө ҙур булды. Ике төркөмдә уҡыны. Минең Зилә менән курсташ, беҙҙең ҡыҙҙар курсташ. Бер мин берҙә Барһаң, бер ерҙә булып ҡайтҡан бер ерҙә булашҡан. Сиратыбыҙ Ишембай Башы Ҡәҙерлебеҙ Рәйлә уҡыған ваҡытта эргәһендә яҡын ебәрмәй ине. Хәҙер инде яңаҡтарынан ярата алабыҙ. Әммә минең ҡулдарынан ярата Агитатор булып эшләй башлады. Информатор, ауылда шулай модный аваз сығара. Беләһеҙме? Бик ни, ана бит ҡыҙҙар подробно белеп тормай, беҙҙең унаҡ, беҙҙең шундай поколение, шундай быуын. Беҙҙә нисек беҙҙә лә шулай булды. Эйе, шунда хәҙер Себергә киттек инде, КВС-ҡа шунда киттек тә, шунан бер аҙ эшләгәс, анда теге Себер яҡлары ҡатаяҡ бит инде. Салават беҙгә беҙҙең ауылға яҡын ғына город Салават ҡалаһы. Шунда ҡайтып төпләнеп, бына әле шунда эшләп йөрөнөп, шунан һуң менә беренсе йыл эшләмәйем. Рәхәт шул тигәндәй. Бына бая ҡарайҙа йөрөйөк бит әле, бына беҙҙә Равил Хакимовты беләһең, Равил. Режиссер, беҙҙең театрҙа. Шул ҡарайҙарҙы Башҡортостандан руссаға тәржемә итеп яңыраҡ. Шунда эшләмәй. Мин яратҡан, мин беренсе генә эш бирмәгән, әле булһын үҙемә яратҡан шөғөлләр табып, шулар менән. Юҡ, аҡса өсөн эшләй тип әйтмәйем, мин кешегә изгелек эшләйем. Просто ҡарайҙар икән. Шунан яра не бит инде шул тиклем актив була башҡортса. Әүҙем һәр бер көнөм әүҙем үтә, Аллаға шөкөр. Килеп ҡараным, бәх ҡапҡан, һәр ваҡыт ҡарап торам, ниндәй ниҙәрем бар. Фотом тора минең ҡапта. Теге шиғырлар беләбеҙ бит әле, Хәмит әй, ни менән? Үтәшев менән. Эй, шунда матур ғына әйтеп тора. Анда һин килдеңме? Мин дә килгәнем дә. Юҡ, нигә ул контактта ни бит Үтәшевтең ниләренән ҡарайым да алам, рәхәтләнеп шуны һәр ваҡыт шатмын. Мин аны Бына уҡыған ваҡытта инсәйәрҙең мин хәҙер ваҡытта шулай. Беҙ ҙә башлабыҙ, һин дә шуны ашайһың икән. Нәзирәне бөгөн инде Әле башҡа йөрөгәс, беҙ бик бәхетле кешеләр. Бына йылмайып ултыра, бәхетле күңел, үҙҙәрегеҙ йылмайып ултыра. Шат күңелле. Шунан һәр берегеҙ башында кем бар? Һәм беҙҙең курсташлар, һәр бер ҡатын-ҡыҙға бәхетле әсәй булырға, бәхетле өләсәй, бәхетле ҡатын ғаиләлә, бәхетле ҡоҙағый булырға булһын. Ирҙәргә бәхетле атай, бәхетле олатай, бәхетле ҡоҙалар булыр. Шулай курсташлар йәшәргә насип. Ныҡ ошо сорашу күптән бөткәйне. Рәхмәт. Сине Ишетәйем, улар өсөн, улар үҙҙәре яуап бирә инде әле. Намыҫ тигән нимә бар ҙа? Шул, ана, Әмирә, до конца килә. До конца. 20 22 аша булды. Күрҙеләр, 25-кә Классташтарға интернетҡа ҡуйығыҙ фотоларҙы, табынды ҡуйығыҙ. Хәҙер дуҫтар тыңлай. Мине тыңлай. Ну, рәйләт бөтәһен дә нисек булған, анда педагог эшмәкәрлек тип әйтәйек инде. Тормош беҙ теге тиңдәштә күңел килә курсташ. 55-тә күрәм. Шул һөйләшәбеҙ инде тик. Сессиялар бар, анда кем кейәүгә барғанмы, бармағанмы, нитә торған. Кем сыҡҡан, кем сыҡмаған, ә былар ҡалғандар беҙҙең семейныйҙар инде. Яртыһы барғайында теге. А менән барған динең төркөмдөң яртыһы ғаиләле. Ә яртыһы шул. Йә, шулай А, Б төркөмө бар ине. Именно заочныйға керҙек. Ә тегеләр очныйға килеп, килгәндәрҙә тороп ҡалдылар. Әҙәбиәтселәр булып бүленеп киттек тә, беҙлә телселәр, шунан әҙәбиәтселәр лекциялар бүленеп китте. Мин кем булып йөрөдөм анда? Әҙәбиәтселәр беҙ менән Шуға заявление яҙҙыҡ беҙ икәүләп. Минең эшемде берәй тотоп Ниә белмәй? Ул драматургия буйынса уянған драматургия. Әй, хәҙер шул саматтар. Мин дә бала таптым бит инде, нигә шул Мидхәт ағайға баяғы үзенә әйттем, рәхмәт әйттем. Балам менә ни тормош килгән, инде инде баланы ҡалдырып киткәс, ауыр. Шей. Система мин заочныйға килеп Илүзә ярҙам итте. Илүзәнең ярҙамы менән быйыл бик күп булманы экзамендар ҡышҡы сессияла, ҡышҡы сессияла инде инде. Шулай итеп, ни, бөтөнләй инде. 40 йыл эшләнем һәм мин шунан ярай ул исемдәре лә, ниҙәре лә, дәрәжәләре лә тигән күп мәсьәләләр шунда булды инде. Балалар дүртәү булды. Беҙ бүтән бала. Шунан ҡаршы бына юғалтыу ҙа мин ҡыҙым икәү мине, ике ҡыҙым, ике улым бар ине. Бер ҡыҙым автоаварияла һәләк булды. Училище уҡытыусы ине, училище бөткәйне, институт бөткәйне, Аҡмулланың 26 йәш ине. Шунан балалар былай береһен дә уҡыттыҡ, бына 19 йыл бала уҡыттыҡ, 19 йыл, дүртеһен дә уҡытып бөттөк инде. Шул бына быйыл бала уҡытманым. Әй, бөтәһе лә үҙебеҙгә шул иптәшем менән донъя көтөп ятабыҙ инде, ул ҡорт ҡарап ҡалды. Ҡорт ҡарап ҡалды, китә алманы. Ҡайҙа ҡуйған ваҡытта. Потому что беҙ әллә ни. Шул, шулай. Мин инде студент сағында кияүгә сыҡтым. Жумабикәләр менән Рәйсә менән бергә уҡыным. Шунан күстем бит өсөнсө курста һуң мин һеҙгә. Мин әнә шул икенсе курста шунда теге Баҡалы районына бәрәңге алдырырға ебәргәйнеләр. Шунан шуларға бригадир квартираға урынлаштырғайны. Шуның әти, инәһе инде мине ҡарауы итеп, малайҙар менән ҡайтҡандар, миңә һөйләде. Баҡалы районына барып, менә 30 йыл бер мәктәптә башҡорт теле уҡыттым. Шунан район методик берләшмә етәксеһе булдым. Конечно, миңә ауырыраҡ булды. Керәшендәр араһында, Ой, татарларны мишәрләр, марилар. Татарны башҡортлаштырғанда ҡыйын. Ныҡ ауыр булды. Ну, шуныһын әйтәһем килә. Тыңлайыҡ, тыңлайыҡ. Ни, глава администрация, әгәр башҡорт тип әйтһәләр, иң беренсе мин күҙ алдына килтерәм. Сөнки татарса бит һөйләшмәйем, кәйефенән бит инде, һөйләшмәнем дә. Берәй нәмә әйтһәләр, мин гел йылмайып баҡып ҡарап торҙом. Шуңа әйтәләр инде, менә башҡорт тип әйтһәләр, гел йылмайған Мирза Краманы күҙ алдына килтерәм. Миңә инде үҙемсә йылмайған, сабыр, аҡыллы дип мин инде мудрая женщина тиҙәр, нисектер белмәйем аны. Ләкин мин бигерәк тә тыныс инем бит ул, әйбәт. Һәр ваҡытта ситтә генә йөрөй инем. Мин матур ҙа инем. Матур йәш инем, матур инем. Матур инем. Хәҙер инде хаҡлы ялдамын, бер ҡыҙ бер улны үҫтерҙем. Иң шул булды, үҙ балаларыма башҡорт теле уҡыта алманым. Татарса әйләндерҙе. Ул ваҡытҡа тура килде минең балаларымның мәктәптә уҡыуына. Гарданов килеп 10 йыл эшләне бит. Менә шул ваҡытта бөгөнгө көндә ике ҡыҙ, дүрт оноҡ бар. Мин һеҙгә күстәнәстәр бирәбеҙ инде. Давай, күтәреп ҡуяйыҡ. Зилә Шәүкәтовна юлай-юлай миңә тәки званиены ҡайтарттырҙы. Теге семинарҙар, конференциялар үткәрәбеҙ бит инде. Миңә приказда ҡайта звание, ә документы ҡайтмай. Икенсеһендә миңә именно үҙе яҙып, ултырып. Кушать подано. Садитесь жрать, пожалуйста. Все, кино не будет. Электричество кончилось.